بسم الله الرحمن الرحيم. فصل: يتيمم بكل تراب طاهر. Шурутӏу таяммум кколеха цинги аб, шартӀал рицунеха цинги, сунца гьабизе бегьулеб, цинги кин гьабулебали. Бокьараб бацӀцӀадаб ракь гьалъун гьабилаха. قال تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас абуго: «فتيمموا صعيدا طيبا», досие къасд гьабе бацӀцӀадаб ракьалде. أي ترابا طاهرا، كما فسره ابن عباس وغيره. وطاهر абураб рагӀи гьеб Аллагь, сахӀибун طيبا абураб, тӀагьир магӀна буго, طاهر هنا بمعنى الطهور. ТӀагьуралъул магӀна абулаха мутӀагьир. Цинги жинца жо бацӀцӀад гьабулеб. تراب طهور مطهر. Цинги абун магӀна буго, цинги жинца жо бацӀцӀад гьабулеб магӀна буго, لما سيأتي, хадуб бачӀине бугеб гӀиллаялъ гӀоло, في نفي التيمم بالمستعمل. МустагӀмалияб ракьалъун таяммум гьабизе бегьулареб бачӀуна доба хадубха. Гьеб мехалъ гьениб бицуна гьелъие гӀилла тӀагьурият шартӀ букӀин хадуб, хадуб бацӀцӀад, жинца бацӀцӀад гьабулеб жо букӀин доб, ай, лъин гьечӀищха тӀагьирунги буха, тӀагьурунги бугищха, тӀагьирун мутӀагьир, муялъа мутӀагьир абилха гьалдеха. Каки чуризе зикана нилъе къварагӀунха, тӀагьирун мутӀагьир, вуссинха, тӀагьуру абизе бегьулалде. Гьединго гьанибги къварагӀунаха. МустагӀмалияб лъин буго каки чурараб, цин каки чурараб лъин буго тӀагьирун гъайру мутӀагьирин, гъайру тӀагьурин абуни. ГӀе, уже. Цинги гьаниги букӀунаха истигӀмал гьабуралъунги, цинги таяммум, цин таяммум гьабураб мехалъ лъил лагагъал тӀад хутӀараб ракь, гьеб мустагӀмалияб ракь ккола гъоб. КӀиябизе тӀагьирун буго гъобги, гъайру тӀагьурин. انتقل إليه المنع. Айво. Жинда тӀаде мангӀу бачӀараб букӀиналъ гӀоло гъоб, цинги тӀагьирун лъугьун буха, тӀагьур гьечӀоха, гур цинца гӀужи хӀадас жинца борхаралъул гъоб, хӀадас абураб, цинги мангӀу, жинца гъолтӀе бачӀун букӀунлъул гъоб. Гьай, в общем, хӀасил калам, فتيمموا صعيدا طيبا абуралъ магӀна тӀайиб, тӀагьир, яни тӀагьур. Жинца жо бацӀцӀад гьабулеб хӀалда, жинца тӀагьарат, цинги мангӀу жинца хӀадас каки чури биххарав чиясде тӀаде бачӀуна мангӀу, жунусасе бачӀуна мангӀу, мангӀу жинца борхулелъун букӀине ккола доб ракь. حتى ما يداوى به, жигигицин كل تراب طاهر حتى ما يداوى به. Цинги дару гьабулеб букӀун, даруде хӀалтӀизабулеб букӀаниги ракь абун цӀар бугеб жоха. كالطين الإرماني, цинги بكسر الهمزة وفتح الميم, цинги гьеб ирманияб, цинги доб хӀатӀха, хӀаш. Цинги من شأن التراب, цинги ракьалъул шаънуялъа гӀаламаталъа кколаха, أن يكون له غبار, хӀур бахъин мухъелъул, цинги признак, гӀаламат хӀур жинди бугеб цинги жо букӀуна цинги. وبرمل فيه غبار, рагъулъ хӀур бугеб жоялъунги бегьула, لأنه من طبقات الأرض, цинги эб ракьалъул тӀабакъаталъ жо бугелъулха, цинги ракьалъул жо бугелъулха, илдасан буго сали гъорлъ хӀур бугеб, فهو في معنى التراب. Цинги эбго, цинги ракьалъул магӀналда бугеб жо ккола, بخلاف ما لا غبار فيه. ХӀурго гъорлъ гьечӀеб бацӀцӀадаб салиги бугелъ, масала, ралъдал рагӀалда букӀин бегьула жоха, гьеб бегьулароха, гъор салиги ракьги жубара гьеб бегьула. لا بمعدن, цинги магӀдин, ископаемое, хартӀулъа бахъулеб, ископаемоялъун бегьуларо, كنورة وزرنيخ، بكسر الزاء, цинги доб мышьяк, цинги доб сульфат, наурат, гъоб, цинги сераха, гьедин жо, цинги гьел жалазулъ бегьулечӀо. وسحاقة خزف, цинги гьединго гъурараб щегӀ, فهو ما يتخذ من الطين, гьеб хазаф щегӀ кколаха, ما يتخذ من الطين ويشوى, хӀашуги гьабун, хӀатӀулги гьабун жиб бежулеб, كالكيزان, цинги парччаби гӀадал жал, لأنه гьел гъурараб, гьеб щущазабураб хӀарараб щегӀги бегьуларо, لأنه ليس في معنى التراب, ва турабалъул гьабураб букӀаниги, турабаласа накълу гьабураб бугелъулха, ва уже ганчӀидехун сверзабураб буго, кӀел тӀабас унаро. ومختلط بدقيق ونحوه, цинги ханжу гӀадаб, цеделъа цоги-цогидаб, гӀадаталда ракьалда жо букӀунареб цогидаб жо, ажнабиял жалазда жубазабураб доб, лъеда ва цогидаб лъин гуреб жо жубараб гӀадаб жо букӀунареб доб цинха, لأن الخليط يمنع وصول التراب إلى العضو. Гьеб гъолъ жубараб, жубан бугеб ханжу гӀадаб цоги-цогидаб жалаца гъоб ракь, гъоб лагаялда щвезе гьукъулъухъ, гъоб цо балал ракь щвелаха, цо балал гъоб щвела, цинги щиб хъалъалилъида. وقيل إن قل الخليط جاز كما في الماء. Къилас абулего, إن قل الخليط, жубараб жо дагьаб гур бачӀунеб бегьилил, лъеда гъорлъги дагьаб тӀаде бацӀцӀадаблъун бугеб жо, масалалъе, пачи-цӀура лъеда гъорлъе цо кӀиго капля сокалъул ани къварилъи унарелъулха, масалалъе, гьенин. Цинги, ولا يستعمل ولا بمستعمل على الصحيح. Гьединго мустагӀмалалъунги бегьуларо على الصحيح гьаб рагӀиялда рекъон. МустагӀмалияб ракьги бегьуларо. على الصحيح كالماء, лъедаго къияс гьабун, лъедаго арелъун. Гьанже асул далил, мустагӀмалияб абун абураб жо сунде абулеб бицин гьаниб, мустагӀмалияб бугоха, мисалалъе, гьаб тарелкалъ жаниб ракь бугонани, гьаниса босун тесса, гьаб гъоба тарелкалъ бугеб жо, мустагӀмалин абулароха гьанибха, цинги гъоба, те лагалде тӀаде бачӀаралде абула. Гьаниса гӀодов гъарабниги, гьаниб тӀад хутӀаралдеги гьелде абула цинги. Гьаб кӀизе бакӀарун гьаризе бегьулароха. Цинги, ну, мазгьабал руго хагоша, цинги хӀанафиязда аскӀов ганчӀазалъунцин бегьулеб буго, цинги имам Малик аскӀов гъутӀбузасан бегьулеб гьединаб акъваларо мазгьаб гьезул, нилъер мазгьабалда гьеб буго шартӀ. والثاني, асъалу يجوز бегьулил мустагӀмалиябги, дур цин хӀалтӀизабурабги бегьулил нахъе бакӀарун, لأنه لا يرفع الحدث. Алъ борхуларелъул далил, алдаги лъедаги гьоркьоб батӀалъи бугел абулеб ккола хадур, асул лъеда къияс гьабуралъул, батӀалъи бугел, аб ракьалъ хӀадас борхуларил, بخلاف الماء, лъеца борхулел хӀадас. Гьанже таяммумалдаги лъеца какичуралде гьоркьоб батӀалъи буха, какичури бугоха رفع الحدث. Лъеда тӀаде бачӀаралъун бугеб мангӀу тӀубанахъе босулеб жо. Гьаб буго истибахӀат, таяммум буго استباحة مفتقر إلى الوضوء. Дуе жиб гьабичӀогун, хӀадасгун цадахъ гьабизе хӀарамаблъун бугеб как гӀадаб жо хӀалалалъун лъугьунгутӀи нух рагьулеб буха, хӀадас борхуларо гьаб таяммумалъха. Гьелцинги гъолда гьоркьоб батӀалъи бугел цинги бихе. ويدفع, нахъ чӀвалеб буго, بأنه انتقل إليه المانع, кин батаниги, добго манигӀ, мангӀу рагьана гурищ, алъ хӀадас борхичӀониги, мангӀу алъги, как базе гьукъараб гьукъи алъги хвезабуна гури, гьадин доб мангӀу алде бачӀанила, абги уже мустагӀмалияб лъугьан абулеб. Эб жуха, магӀнавияб жуха, бихьулеб жо гурищ, магӀнавияб жо буха цин. وهو, эб, أي المستعمل, мустагӀмалияб абулеб жоги, ما, гьеб жо буго, بقي بعضوه, гьесул лагалда тӀад хутӀараб حالة التيمم. وكذا ما تناثر, таяммум гьабулеб мехалъ тӀад хутӀараб. وكذا гьединго ما, гьеб жо буго, تناثر بالمثلثة حالة التيمم من العضو, таяммум гьабулаго толого гӀодогъун арабги, гьебги рикӀкӀуна мустагӀмаллъун. في الأصح كالمتقطر من الماء, гъолда къияс гьабун. Гъани гьумачӀумагь чвахун аралъинги мустагӀмаллъун рикӀкӀуна гӀадин, гьеб рикӀкӀуна. والثاني, Санияс батӀа бахъулеб буго гьеб алдагиха. Лъеда къияс гьабулеб асаб. Санияс абулеб буго, يقول التراب لكثافته, ракьдила гъоб ризаб жо бугила, гъоб цинги лъин гӀадаб, маигӀаб, цельный жо гурелъулха, гъоб касифияб, цинги ризаб, касиф бугеб жоха, маигӀалъ мукъаялъ, цинги гъоб маигӀ гурелъудала касиф бугила гъоб, цинги гъоб чвахун жо гурелъулаха, يدفع بعضه بعضا. Гъолъ цояб цояб нахъ чӀвалила, масалалъе, гьанже лъин гьан тӀад хъватӀар мехалъ, гьанже хъватӀарщинаб лъин цо жо гьадин аш, гьаницин ракьалъул щибаб пеленкалъидалха букӀунеб, гъоба жинда хъварабги гъолда тӀадехун бугеб, гъолда лагалда хъван букӀуналли абулеб цинги абха. Цинги, فلم يعلق, хурхун букӀичӀила абулеб ас, ما تناثر منه بالعضو. Цинги гъоба гӀодоб гъараб жо, гьадин гьабулаго, гьаниса гӀодоб араб жо гъоб, дир черхалда, гьумералда, хъваралда хурхун букӀараб жо гурила гъоб. Гъоб лъинго гӀадаб, ракъикъаб жо, касифун буго, ракъикъуналъул мукъабил ханиб бугеб хацинха. بخلاف الماء لرقته, лъим бугеб тӀеренаб, цинги лъамияб, хӀеренаб жоха цинги, гьеб букӀинилаха дуда гьаниса тӀеркӀун араб жо, гьаниб хъваралъул часть бугилан хӀукму къотӀулин лъица. А доба доб цинги ракь, цинги гьеб гъобго гӀадаб жо гурелъул, гъоб бугила цинги касифияб жо, цинги хӀеренаб, тӀеренаб, усада хурхараб жо гуреб, цинги гъожаб жо бугила, гьел цинги гьелъул хӀукму батӀияб букӀун абула ас. ويؤخذ من, ну, гьеб мажухӀил рагӀи буха. СахӀаб сунан гъолда къияс гьабулеб. ويؤخذ من حصر المستعمل فيما ذكر. МустагӀмалияб ракь абуралъ буго жо гьагъаб, лагалал тӀад хутӀараги, лагаласа такъатӀур гьабун арабги. Гьеб жо бугил мустагӀмалин абун, гьелда гьеб хӀалтӀи къокъ гьабиялсан бичӀчӀула. جواز تيمم الواحد, цо чияс таяммум гьабизе бегьи, والكثير, цинги гӀемерал чагӀацаги таяммум гьабизе бегьи, من تراب يسير مرات كثيرة. Ва дагьа-макъаб ракьаласаха, гӀемераб мехалъ, ولا مانع من ذلك. ولا يجوز бегьуларо التيمم بالتراب النجس، وهو ما أصابه مائع نجس وجف. ويشترط قصده, цинги, أي التراب, илда къасд гьабизеги шартӀула, قال تعالى: فتيمموا صعيدا، أي اقصدوه بأن تنقلوه إلى العضو. Нуца гъоб, цинги гьумералде гъоб ракь бачӀин, عن قصد букӀине кколаха. Дуца целенаправленно, цинги къасдгун, ниятгун гьабураб букӀин ккола гьанигъав бачи. فلو صفته ريح عليه فردده ونوى لم يجزئ. Гьороца чӀвамачӀана, мун битӀун таяммум гьабизе телаго, а гъосул ракь кисда он чӀвамачӀана дуда тӀаде гьури ракь гъосцинха. Гьадин таяммум гьабун данде кколаро гъоб. Именно къасд гьабун бачӀараб, гьумеда бачӀинего къасда бачӀин ккола гъоб. بذم أوله لانتفاء القصد بانتفاء النقل المحقق له. Гъос накълу гьабураб гьечӀелъул цинги гъолъие къасд гьечӀилан абулеб буго асха. وقيل إن قصد بوقوفه في مهب الريح التيمم أجزأه. Цинги цо чи гьурмада гъоб гьедин ракь гьумералда бачӀинилан къасдалда хӀурда цеве чӀанандила, أجزأه абулеб буго цинги, ما ذكر، كما لو برز في الوضوء للمطر, каки чуризе лъида гъонгикь чӀана, мисал, цӀарал чӀана, чӀара гӀадаб жо кколилан, гьелде къияс гьабицин асаб жо. Каки чуриялъ гури? Ну, МасхӀалъулъ, мисал, бетӀералъ масхӀалъулъ цӀадаб къотӀи кканани гӀиллан букӀан. БетӀералъ. Дида дубани бегьулин букӀин ккола, ният гьабун вачӀани гӀолин абуцинха. Жиго гьаб, гьалъул сарихӀго бугелъулха, фатаяммаму, къасд гьабил абун, гьалъул цадахъ бажар бухъана. Фарикъ батил кӀелда гьоркьоб. Гьаб къила, гицо, гьаб къила гицин букӀин гӀажаиб буго абхат. Осо, инсо накълу, ну, таяммаму сагӀидан абур рагӀиялъулъасан гьелеб гьаб амру гьаниб сарихӀго бугелъул Къуръаналда гьаб таяммуматулъ абунха. Цинги, фатаяммаму сагӀидан абун гьанже таяммумалъул магӀна къас, икъсидугьу, биан танкъулугьу абулеха, цинги къасдлъуни накълу гьаби, итлъун рикӀкӀун, дуцаго дуе бокьун босилъун рикӀкӀун буха, боси рикӀкӀун буго аз къасд гьабилъун гурщинха. Гьанже гьечӀелъулха кин бугониги. Дуба, цинги, масалалъе, цӀадат чӀарма дуба гьедин гьеб накълу гьабизе, къасдан гьабизе кколин гьечӀо, каки чуриялъ, гъуслу гурун шартӀ гьечӀо долъулъ. Ниятги буха къасд гьабизе, цинги гъуслу, доб гьумерги лугби чури буха дуба шартӀ гурщинха. Доб чури, дуца гъоб чвахулеб кранта гъоркь кверал ккунаниги, гьумер ккунаниги, цӀада гъоркь гьумер ккунаниги, нилъ бацин букӀин рес буго, дуба гуцинха, гьаниб батӀалъи буха. ولو يمم بإذنه, цо чиясда ос изну кьун цогидас таяммум гьабунани, بأن نقل المأذون التراب إلى العضو وردده عليه ونوى الآذن جاز. Гьеб бегьула. وإن لم يكن عذر, гӀузру гьечӀонигицин, إقامة لفعل مأذونه مقام فعله. Гъосул фагӀлу, асул фагӀлуялда чӀезабун, ну, гьаб накълу бугин гьаниб чӀезабулеха, ацин гъос гьабурабги. Гьедин чанги жо бугелъул, цоги чиясул, цогидаб хӀайваналъулгицин фагӀлу нилъеда гӀунтӀизабулеб, цинги жо бугелъулха, гъосул пиша асе гӀунтӀизабун. وقيل يشترط عذر, цинги къварагӀун абулеб къилас. ولو يمم بغير إذن لم يجزئ كما لو صفته ريح. ГӀузру гьечӀогун, цинги гьужамнани гӀелъ гӀебуларо, гьороца тӀалицун махалъги гӀебуларо гӀадинан. وأركانه, гьелъул арканал таяммумалъул نقل التراب, ракь накълу гьаби буго. لما تقدم في الآية. Цебе бицун араб гӀиллаялъе гӀоло далил гьелъул щиб, накълу къварагӀунлъи, накълу рукну букӀел далил щиб дуба бачӀараб, цинги فتيمموا صعيدا طيبا абур мехалъ, فاقصدوا صعيدا طيبا абун букӀана, къасду, والقصد إنما يتحقق بالنقل. Цинги къасд буго накълу дус гъов гьабиха. Гъугурнан гъулашиб, гъул тӀаде балагьин абуржи гъуб букӀинес вищ гъолъул мурад цинги. Цинги гьедин букӀана дуба цебе амха. Гьанже, وفي ضمن النقل الواجب, доб жиб важибалъун бугеб накълалда жани الواجب قرن النية به, жинда ният хурхине тӀадалъун бугеб. Доб накълалда жаниб буго щиб жо, كما سيأتي, хадуб бичӀчӀин бугеб цин ният гьелда хурхин кколин абун, гьелда жаниб буго القصد. Гьелда жаниб буго доб, цинги доб فاقصدوا ترابا, فتيمموا абураб жо, гьеб накълалда жаниб буго гьеб къасд. Я. وفي ضمن буго хабар мукъаддам, القصد буго мубтада муаххар. Гьанже الواجب, ялъе фагӀил буго гьаб قرن النية به абураб жо. Доб накълу жинда ният хурхине кколин абураб жоги, бачӀине бугеб хадуб. كما سيأتي. وفي ضمن النقل الواجب قرن النية به، كما سيأتي، القصد. Ният жинда хухине кколин ан хадуб бицине бугеб, гьелда жаниб буго къасдги. Гьеб къасд ккола гьеб факъсидуялъул мурад ха. Цинги, ну, гьединго нилъеца бицун ана, доб ният гьабизе ккей, ният гьабизе ккей, факъсидуялъ жан ният гьабизе ккей гьечӀищха. Цинги какичуриялъул ният гьабизе ккеялъул хилаф бугунани, щай доба гьечӀелъул гьединаб, цинги гӀаммаб далил гурониха, «Иннамал аъмалу бинният» гурони. Гьаниб цинги бугоха. Гьелъ цинги гьанисан истинасан бицун букӀун имам ШафигӀияс абунила, цинги тӀагьаратан анна яфтарикъан абуха. КӀиябго тӀагьарат бугел, абги добги таяммумги, таяммумалда бицун бугелъул доб ният. КӀиябго батӀалъи щиб букӀинебил абуха, добаги гьединго букӀин ккелин абураб жуха. Ну, далиллъун чӀоларила, щайгурун таяммум гьалда къияс гьабизе бегьиларила, доб бугила букӀуна, усулалда гъобгу бицун, таяммум хадуб ташригӀ абураб бугила, макъис гӀалайгьи хадуб букӀунарила. وإنما صرحوا به أولا, гьеб саррахӀго гьеб накълу тураб абураб жо, тӀоцебе гьезе бицарабго бачӀинахъего, رعاية للفظ الآية, цинги доб къасд абураб жо, цинги тӀоцебе щай бицун букӀун, ва цебе тӀоцебе таяммум бицун бала бицун букӀун доб къасд абураб. رعاية للفظ الآية. على أن جماعة, аяталъул лафз гьедин бугелъул, فتيمموا فاقصدوا магӀна бугелъул. على أن جماعة, цо жамагӀат букӀин цо фукъагьаазул, اكتفوا عن التصريح به, доб къасд гьабизе цинги сарихӀго абиялсан, بالنقل. ذكره في الشرح الصغير بأصرح مما في الكبير. Цинги РафигӀияс гьеб ШархӀу Сагъиралда. وفي ضمن النقل القصد абун, накълалда жаниб буго къасд абун, накълалда бухьараб кколеб буго къасд, накълу тураб абун тананиги, гьеб буго къасд гьениб жаниб букӀунеб буго, отдельно къасд рехсон букӀуна, гьанибги тӀоцебе дугьаца къасд бицун букӀана. Цинги доб аяталда лафзалда нахъе лъугьа, доба факъсиду бугелъулха це, доба жавабун. Доб къасд хӀакълъулеб жо накълу кколеб буцинги. ولو نقل التراب من وجه إلى يد. Накълулалъе бицунха тафсилалха, масаилалха, гьелъулха, гьумадасан босана квералде, цин гьумералде, цин квералде абизе кколелъулха. Гьумадасан гьаниб босана. Кин босилеб гьумадаса гьеб? بأن حدث عليه بعد مسحه. Гьумадасан таяммумги гьабун, гьумадасан рукну гьумералда накълу бетӀул, гьумералда масхӀ гьабе тӀубан хадуб, бачӀан тӀаде ракь, цӀияб ракь. Гьениса босун гьабуна. أو عكس، أي نقله من يد إلى وجه كفى في الأصح. Гьаниб тӀад бугеб, мисал, гьаниб тӀад буго ракь, гьанже досу таяммум гьабулеб мехалъ, гьанисаги босун гьабуна гъоб, ниятги гьабун цадахъ. كفى في الأصح. وكذا, гьединго буго, لو أخذه من العضو ورده إليه. Гьединго лагаялда, гьумералда тӀад гьадинго ракь букӀана, бачӀараб ракь. Гьанже дуца къасд гьабун, гьабун, ният, гьанже нахъе босун, гъобго цинги бикъасди таяммуми тӀад гьабуна. يكفي في الأصح. والثاني لا يكفي فيهما. Гьаб гьумералсан гьаниб масъала бачӀун буха, гьаниб гьечӀо хабисун балагьасал дур хӀатӀида бугеб, агӀзау таяммум гьечӀеб бакӀалда бугеб ракьалъ бицунчӀониб. Именно агӀзау таяммумалда бугеб кӀиго масъала буха. АгӀзау таяммум, цинги жинда масхӀуги гьабсагӀат гьабун бахъараб гьурмадасан квералде, жеги масхӀу гьабилалде, цинги квералса гьурмаде. Ялъунани гьурмадаго масхӀу, гьаниб масхӀуго гьабилалде гьурмадасаго гьурмаде. МасхӀу гьабичӀого гьурмада ракь букӀана, гьанже таяммумалъ къасдги гьабун дуца гъос нахъе босун кӀиабизего багьуна. Гьаб асахӀас абуна, гӀелил, я كفى في الأصح. Накълу бугелъул гьебгин абуха. Накълу абураб рагӀиялда гъорлъе унеб жо бугелъул. Гъорлъул гӀумумалда щвей гьабула гьелдеги. Цинги факъсидуялъул гӀумумалъ гьелдеги щвей гьабула. Кутакалда кӀвар бугеб жо букӀуна сулда гӀумумгиха. Гъорлъул гьеб сураталдаги гьеб гӀумумалъ щвей гьабуларищ, гьабулел абулев ваз. وكذا لو أخذه من العضو ورده, гьебги يكفي في الأصح. والثاني لا يكفي فيهما. Саница абулего, асахӀалъул мукъабилас гӀеларил, агӀзау таяммумалсан, жиндасаго жинди гьабуниги, цогидалас гьабуниги. لأنه, гӀилласун, نقل من محل الفرض. МахӀаллул фарзаласа накълу гьаби бугелъудалла гьеб. كالنقل من بعض العضو إلى بعضه. Цо лагаялдасан, цинги гьаб рахъалда буго, къияс гьабулеб буго аб, дур гьумералъул гьаб рахъалда буго, гьанже ниятги гьабун, цинги гьаб рахъалса гьаниб бачанани гӀолищила гьеб? ГӀолар гурила, вас батӀа гьабизе кколарищха, ну, батӀа гьаби. Гьанже нилъеца абунаха, гьаниса гьумералсан, гьумерал тӀад бачӀун буго ракь, дуца гьаниса нахъеги босун, гьаниса нахъеги босун, гьанже къасги гьабун гьумерал бахъани гӀелина, гурищха? Гьас абулеб буго, гьеб накълу бугелъул абулеб буго гъоз. Гьас абулеб буго гьечӀила гьеб. Гьас къияс гьабулеб буго, гьаб гьумералдаса нахъе босичӀого гьаниб бачани гӀолищила гӀоларила. Гьединго квералдаса нахъе босичӀого гьаниб бачани гӀолищила гӀоларила. Гьеб гужо бугилеб, щай гурони, гьеб агӀдау таяммум бугелъудал, агӀдау таяммумалдасан цинги боси уже, босун гьеб лъугьунали батӀалъананиги гьеб дуца гъобго агӀдау таяммумалъила бачӀунани. МахӀаллул фарз, цо лагагӀан йикӀун буго. Онха, онха, лагагӀалсан, дуца гьаниб нахъе босананиги гъобго всё равно дуца махӀаллул фарзалъ босулеб буго, кверги гъоб, уже гъобго махӀаллул фарз бугелъул, гъолъ босулеб буго нахъеги, цинги уже гъолеб. ودفع, ثانияс абулеб буго, بأنه بالانفصال انقطع حكم ذلك العضو عنه. Цинги ас къияс гьабунаха аб, гьаниб гьумералдаго тӀад бугеб жо, гьаниб жан хъван гӀолар гурила, ниятги гьабун, гӀоларила. Гьелда къияс гьабулеб буго гъосго. Гьаниб авалас абулеб, гьелда кӀиялда батӀалъи гьечӀищила кӀиялда гьоркьоб. Дуца гъоба гьумерал тӀад жан хъван гьабун мех батӀа тӀечӀила гьумералса гъоб. Дуца батӀа тӀезабуна гурищила гъобаласа гъоб. بالانفصال انقطع حكم ذلك العضو عنه بخلاف ترديده عليه. Цинги тӀад тардид гьабиялъул хилафалда. Гьеб кӀиялда гьоркьоб батӀалъи бугила, фарикъ бугила, гьелда къияс гьабун данде кколарила абулеб буго асахӀас. وعلى الأول, аввал ражихӀ абураб рагӀиялда рекъон, гӀолин абураб рагӀиялда рекъон. في الأولى, аввалияб масъалалъулъ. فلو نقل من وجه إلى يد. Гурищха? Гьумералсан квералде босанани гӀолайилан абуна хъалъида, гьумералда таяммум гьабун хадуб тӀаде бачӀана цоги ракь, гьениса босунги босун квералде бахинбил. Гьеб рагӀиялда рекъон. وعلى الأول في الأولى لو نقل من إحدى اليدين إلى الأخرى بخرقة مثلا. إحدى اليدين ялда бачӀана гьанже бугел, масалалъе, гьумералда гьабун хадуб гьанже квералде игашар мехалъ квералда тӀад буго, примерно. Гьаниса босун квералде бахана. Гьаниб дагьаги аскӀобегӀан къанаха гурищ гъоб, гьадингоги бегьулареб буго, саниясе гьанже гьаниб дагьаги гъоб гӀудлу цогулу кӀев квер цо лага гӀадинги рикӀкӀуна, амма буккин бугониги, хӀиссан кӀиго батӀи-батӀи жо бугелъулха, гьанисаги босун гьанихъ бачӀан мехалъ. Тардид гӀадин, дагьаги тардидал релълъун ккезе ккечӀищ гьеб. ففيه وجهان буго في الكفاية ялда, أحدهما لا يكفي لأنهما كعضو واحد. ГӀоларин абураб буго, لأنه كعضو واحد. والثاني وصححه في الجواهر يكفي لانفصال التراب. Ну, асахӀа дуба цебе ара асахӀала, ну, гьурмадасанго нахъеги босун, кӀевжиги гьурмаде босун бегьул батанани. Гьанис лагаласа нахъеги босун, гьанцо лага абцуялде, кин батаниги, хӀиссан кӀев вачӀачӀ лагаги бугелъул. كعضو واحد гурни авлечӀелъул. حكما гурни عضو واحد гьечӀелъул, хӀукматалъул عضو واحد буха. Цинги гьурмадасаго нахъе босун гьурмаде босибал бахалъ, цо квералса цоги квералда щай босибал. Основной жо азул кколеб انفصال. بالانفصال, батӀалъи щиб дус ракьаласа нахъе босаниги гъоб, дугуру гьурмадаса нахъе босаниги, инфисалалъун уже гъоб хӀалтӀизабизе хӀадурараб ракь кколел авлугьас. ولو تمعك في التراب بالعضو من غير عذر. Турабалъулъ гъоб вехъехъана гурищ цинги лъутладана гъуваха. بالعضو жибго лага, таяммум гьабизе ккол лага, гъодин ракьулъ гъужавизабуна. من غير عذر гьечӀгун. قيل لا يكفي لعدم النقل. Накъл гьечӀелъул абун. والأصح أنه يكفي لأنه نقل بالعضو والممسوح إليه. عضو، بالعضو الممسوح إليه. Уха. Цинги жиндего гъоб гӀузвиялдалъун жинцаго гӀузвиялъ жиндаго накълу гьабураб ккола абулего. ذكر التعليل, гьаб гӀилла рехсана في الشرح الصغير. Но гьабги, гьаб хилаф щиб хилаф? Гьаб хилаф буго, доб накълуялъул гӀумумалда гъорлъе унищ гьеб накълу абураб жоялъул, цинги гӀумумалда гъорлъе унищ гьеб сурат. Гъолъул гӀамлъиялъ гьеб жо накълу, ялъун накълу абураб жоялъул лугъатан гьеб жосан гьеб жо бичӀчӀулищ? Гьелеб хилаф ккола гьеб. Цинги щибаб рагӀиялъул, жинда гъорлъе уни сурат гъолъул гӀамлъи кьолел рагӀи бугонани, гъолъул гӀумумалда гъорлъе уни унаребги бачӀуна хилаф цинги. Гьеб кколаро, гьеб накълуялъул гӀумумалда гъорлъе унаро, ялъуни гьелда лугъатан накълу абулаанги абураб хилафалдаса букӀинги бегьулеб. Доб щибаб жоялъул букӀуна, рагӀиялъул букӀуна, цинги гъоб рагӀи балагьизе кколцин гӀумлъи кьолеб бугищал хадни масъалада. ГӀамлъи кьолеб батани гъолъул гӀамлъи гъорлъе унеб бугищал. Ялъуни лугъатан гъоб рагӀиялъ кьолеб магӀна гъолде бачӀунищ. حقيقة لغوية، حقيقة شرعية، مجاز لغوي، مجاز شرعي, ва кинабниги гъол, гъобго усулалда букӀуна, تعارض ما يخل بالفهم, амха цо рагӀи бичӀчӀизе квалквал гьарулел жал тӀаде рачӀинха, гъосул сахлъи гъолдал къацандараб мехалъ кинаб цебе абулеб? ХӀакъикъаталда лугъавияб цебе абулеб. Гьанже накълу абун лугъатан гьаб жолда абулищ? Ялъуни накълу абураб гьелъул гӀамлъил гъорлъе гьеб сурат унищ? Гьеб хилаф унаха. Уналилан цояз, унилан цояз. Ва нияту ражихӀаб кканаха гӀолил абуна якфи, лианна накълулъун рикӀкӀунила гьеб, гӀумул гъорлъе унила гьеб. Ялъуни гьеб накълу абун лугъатан гьелде абулеб. Ва нияту истибахӀати салати. КӀиабилеб буго рукну нияту истибахӀати салат. Как хӀалаллъи тӀалаб гьабизе абураб ният гьаби. Ав нахӀвигьа, какго гӀадаб, цинги, тӀагьарат гьечӀогун, какичур гьечӀого жиб бегьулареб жоха, кат тӀавафи ва массил мусхӀафи. Гьеб ният гьаби буго кӀиабилеб. Ла рафгӀил хӀадаси, цинги хӀадас борхизилан гуреб, дулда гӀатӀфу буго истибахӀатиялдаха. ХӀадас борхизилан ният гьаби гуро, гьеб бегьиларо. Лианна таяммума ла ярфагӀугьу. Таяммумалъ эб борхуларелъул. Валав нава фарда таяммуми лам якфи фил асахӀ. Навайту фардал вудуъ илан гӀолин аму ахадуба цеве. Фарда таяммум ан асахӀас гьаниб абулего гӀиларил. Ва сани якфи кама фил вудуъ. Тубаго гӀоли гӀадинан, дулла къияс гьабун. Гьанибги гӀолил абулего ас. Цинги, опять-таки, ва фарракъал аввал, гьале цоги фаркъ. Фарикъ. Аввалас батӀа бахъулего, бианна ат-таяммума тӀагьарату заруратин. Гьеб бугил, эхна, заруриятун, изафату, цинги мавсуф ила сифатин ккола, тӀагьарат, зарураталъул тӀагьарат бугилеб, рес къотӀилъ гьаб жо. Ла яслухӀу ан якуна макъсудан. Жиб, цинги, макъсудлъун букӀун жо гурел гьеб. Цинги, ругоха, гӀибадатун макъсудатгиха буго, цинги гӀибадат, цинги, ялъунани, нилъеца гьарулел жалха, васаилаллъун ругел. Гурищ, цинги гьаб буго васила хӀалаллъиялъе бугеб. Жиб жинда чӀараб, масала, вудуъ, жиб жинда чӀараб гӀибадат буго, гъолъухъ дуе отдельно кириги хъвалеб, цинги гъоб жо буго. Гъоб белаха, фардал вудуъ абун мехалъ, дуца навайту фарда ас-салат аби гӀажаблъун рикӀкӀунеб буго, гъоб гӀибадат бугелъул. Гьаб буго васила, гьаб буго заруратан гьабулелъун бугеб пиша, ла ясихӀу ан якуна макъсудан. Имах фарду абун жиндаго гъолда, цинги, самостоятельный гӀибадат гӀадинан гъодин гӀоларин абулеб. Ва лизалика, гьелъие гӀоло буго, ла юстахӀаббу таждидугьу бихилафи ал-вудуъ. Таждид гьабизе суннатаб гьечӀо, бихилафи ал-вудуъ. Валав нава ат-таяммума лам якфи жазман. Таяммум абун лам тавнани лам якфи жазман. Гьанже нияту истибахӀати салати абур мехалъ, цинги, аби бицана хас, ва нияту истибахӀати салат абун бицана хас. Гьанже мусаннифас шарихӀас гъоркьба къачӀалеб буго, гъубасан бичӀо кколха чиясда гьадин абуна мутлакъу тӀубалин, бокьа каки базе бевлин гьаб нияталъилан абун гурищ цинги. Ас абулего, والكلام هنا في النية المصححة للتيمم في الجملة. Гьаб бакӀалда гьаб матӀналда бицун жо буго, гӀамго къайдалда дур таяммум лъугьуна хайдин гьаб нугурсинха. Гьеб дур таяммум рикӀкӀунеб ният малъана дуда матӀналъ. وسيأتي ما يستباح به. Хадуб бачӀуна цинги, гьагъаб нияталъ щиб жо хӀалаллъулеб? Гьадаб нияталъ хӀалаллъуларо, цинги суннатаб гурони как. ИстибахӀату фарди салат абиз ккола фаризаяб хӀалаллъизе ккан. Гьеб цинги, цинги досул каламалсан гьедин мутлакъ бегьулев гӀадинан бичӀчӀи гьечӀищ абураб суалалъе жаваб кьолеб вас, досул калам буго, ниятун мусаххихӀатун литтаяммуми фил жумла. ГӀамго таяммум бегьизабулев ният буго хъе. Мисал бачун бугощ, ният, масалан буго эбха. Цинги, ма юстабахӀу бигьи бисабабигьа, щиб жо хӀалаллъулали, алапса хадуб бицуна. Ан тагӀарруз гӀадаб жо кколечӀищин абураб жоялъе жаваб буго асваб. Ва яжибу къарнугьа биннакъли, цинги доб къарну ния, гьалаб кама саяти амушха, цинги доб, накълуялда, ният хурхарай букӀин ккола, ай би аввалигьи алхӀасили биддарби, накълулъул цинги аввал кколахъал дарбу, илдасан байбихьун букӀин ккола доб ният. Ва када гьединго яжибу тӀадаб буго истидаматугьа ила масхӀи шайъин минал важгьи гӀала сахӀихӀ. Доб ният даимлъи, цинги, ила масхӀи шайъин минал важгьи гӀала сахӀихӀ. Гьумерал щвезегӀан, гьумерал масхӀу гьабизегӀан доб нияталда мун вукӀин. Гьанже какилъги вукӀун гьаб масъалаха. Доб истидаматун ния. Гьеб щиб жо ккола истидаматун ният? Как балеб мехалъ рихьулан, лъида чагӀи Аллагьу акбар, гъоб халат гьабулеб, цинги, гъоб ният, рекӀелъ хутӀизабулев чи вугищха доб, цинги Аллагьу акбар абун бахъинегӀан рукӀунлъу дуба, ниятал рукӀин ккелаан. Гьанибги цинги гъоб абун мехалъ гьурмеде щвезегӀан гъоб ниятал рукӀин ккелаан абулеб. Ният ракӀалъ гьабулеб жолъидалха. Цинги кӀалалъ гьабизе суннатаб буго, гьелъие кумекалъе букӀин. Гьабулеб жо ракӀалъ гьаби. Имам Гъазалияс буго берцинаб калам, берцин михьулха дида гъоб. Гъос абулеб гъоб ният даим гьаби абураб жо, гъоб нияталъул рагӀаби ботӀролъ хинизари гурила, ният, ботӀролъ гӀакълуялда рагӀаби рукӀунарила. Дуца рагӀаби хинизаризе кколарила гъолда. Мун гъоб къасдалда вукӀин вугила. Мисалда, чашка босун мехалъ гьаниб квер дица гьадин гьаниб щвезегӀан гьаб чашка босизе къасдалда гурищха борхар. Дица ният гьабуна гьаб чашка кодоб босизе абураб ният дица гьабизе кколаро гурищ. РагӀаби дица хинизаризе кколаро гурищ. Гьаб къасд, гьаниб дун квер багъарана гьаб босизе, гьалаб гьаниб щвезегӀан къасдалда гурищ, гьагъаб къасдалда вукӀин мун сариф, гъоласа мун цоги жал сверизабулеб, гъол кӀочон тун гъодин жал гьоркьор гьечӀо, гъоб пикруялда, гъоб къасдалда вукӀин абураб жо бугила гъол. Гъол рагӀаби хинизаризе ккеларила гъолъ, васвасалда бачунилан, ва гьабизе рачун, гъоб лъугьунарогун, кӀебизе абулеб лъабал гъол, щай гъосухъ ботӀрода жаниб хинизабулеб рагӀаби мекъса ккун гъосухъ. РагӀаби рукӀалда рукӀун жал, рукӀун жал рукӀунаро рагӀаби. والثاني لا, цояс абулеб ла, къваригӀунарил, لا يجب استدامتها, абулеб санияс, اكتفاء بقرنها بأول الأركان كما في الوضوء, цинги аввал арканалда хурханиги доб нияталъул, какичуралъул гӀоло гӀадинан, дуда къияс гьабун, гьанибги аввал аркан ракъулъида буги, гъоба хурха гӀел дуба щвезегӀан, цинги дуба буха аввал аркан гьумер чури гурищха? Та гьумер чуралъул аввалалда букӀуна хадур ният, цинги лъугӀула хадур, цинги гьумер чурун бахъинегӀан букӀин кколаро гурищха? Цинги дур ялъун дуца кида чура, кида ният гьабуна рекӀелъе бачӀаниги, гьеб букӀуна хадур гьумер чуралъул аввал, бащда чурун бахъинегӀан гьабуниги. Дуда къияс гьабуна гьаниб, алу дур гьаниб гьумер чури гӀажабила гьаниб бугила хадур доб дарбу, гьеб да хурханги гӀолила, дубе щвезегӀан къваригӀунарил абулего санияс. Ну, загӀипаб буго къагӀида хилаф. وأجاب الأول, аввалас жаваб гьабулеб буго, بأن أول الأركان في التيمم, таяммумалъул аввалул аркан, مقصود لغيره، بخلافه في الوضوء. Гьаниб дарбу, хӀакъикъаталда гьаб макъсуд гурелъ, макъсуд буго, гьумер бахъи гурищ цинха. Гьелъ абулев, гьалъ батӀа бахъулев, дуба гьумер чури макъсуд буха, бачӀинахъе доб, цинги доб гӀибадаталъул ташригӀ гьабиялъул макъасиду шаригӀат, макъасудлъун бугеб жо доб буго, гьумер чури буго, гьанибги макъсудлъун бугеб жо, гьумерда таяммум гьаби, доб ракь бахъи буго, амма рукнулъун, цинги аяталсанги босун, доб квер кьабиго гьаб буго. Амма доб квер буха доб рукну, хӀакъикъаталда жиб василалъун бугеб, цогидаб макъсудлъун бугеб жо. Гьелъ цинги гъолда хурхарал гӀелалла гьалде аслияб макъсудалдаги щвезе ккела авлу авалас. فإن نوى, батӀа бахъулухъ кӀел гьоркьоб, усул къияс. فإن نوى بالتيمم فرضا ونفلا. Гьале гьанже ас бицине хъумуго, доб таяммумалъул нияталда рекъон щиб жо жохси хӀалаллъулали. Цинги лъал жо буха цо таяммумалъул цо фарз гурони хӀалаллъуларлъиги, гьелин щин жал рицин хъунуха. فإن نوى بالتيمم فرضا ونفلا، أي استباحتهما، фарзги нафлуги хӀалаллъизин ният гьабунани гъос, أبيح له، وإن لم يعين الفرض كما, цинги гъос кинаб фарзали къади бакъалина тагӀйин гьабичӀониги. فيأتي بأي فرض شاء. Бокьараб базе бела гъос валъун. وإن عين فرضا جاز له فعل فرض غيره. Гъос къадил амнаниги гъоб, мисалалъе, гьелъ цоги фарз кинаб батаниги, фаризаяб жаназалъул как хӀалаллъизе аматаниги, фаризаяб как, амма гъоб гуреб цогидаб фарз гьабизе бела гъосе. أو نوى فرضا, ялъуни гъос фарзилан абуна, فله النفل معه على المذهب تبعا له. Доб фарз хӀалаллъиялалъун, цинги доб كل صيد في جوف الفلاة ла мукӀунашалъул гӀарабиялъ абихъа цинги гьитӀинаб кӀудиял жан лъугьунел авружухъ. ХӀадасу акбар борхараб мехалъ асгъар чурун уна гӀадинан гьединго гьанибги, я дуца фарз хӀалаллъизе батанани хӀалаллъул мехалъ, нафлу тем более хӀалаллъилаш авру гӀадинаха, цинги гьебги хӀалаллъул абулин цинги ас. وفي قول لا, цоги къавлу буго, амма ан мазгьаб тӀамуна халидил масбичнаха мазгьаб. وفي قول, цоги къавлу буго, ла, хӀалаллъуларил, لأنه لم ينوه, нафлуялда гъос ният гьабичӀелъулил. وفي ثالث, лъабабилеб буго, له النفل بعد فعل الفرض لا قبله. بعد فعل الفرض. Бегьилил фарз гьабун хадуб. Цебе бегьиларил, لأن التابع لا يتقدم. Досул истибахӀат, تبعا لاستباحة الفرض лъидахъан бугеб, доб табигӀ цебе ккезе бегьуларил. КъавагӀидул фикъгьилаги бугун, цоги жо гъубаб бугун, التابع تابع ламха. ТабигӀ табигӀ букӀин кколин, хадуб бугеб жо хадуб букӀин кколин. Гьедин абулев асаниб, ну, гьаб гъолдинаб классический табигӀ гьечӀо гьабуха, табгӀан хӀалаллъараб, хӀалаллъун тун хадуб гъолъи уже унарухъ. وهذه الأقوال, Гьал акъвалал лъабго цинги къавлу ккана хан, гурсинха, فله النفل، ليس له النفل, лъабабилеб кканаха التفصيل، فإن قدم لا وإن أخر لا. وهذه الأقوال, гьал акъвалал, цинги, تحصلت, ил хӀасуллъун ккана, يرحمك الله, من حكاية قولين في النفل المتقدم. Нафлул мутакъаддим бегьулъ ШафигӀиясул кӀиго къавлу бугел. وطريقين, кӀиго тӀарикъги في المتأخر. Гьале дол тӀарикъ, мазгьаб щай абураб суал бачӀунарищха? Мазгьаб тӀамун вас, именно хилаф, мутаахиратулъ бугеб хилафалъ балагьун, тӀурукъ, цинги, гьаниб тафсил, гьаниб кколеб буго кӀиго жо бараб жо. Гьаниб кколеб буго قول فيه تفصيل، خلاف في التفصيل وخلاف على الإطلاق. Гьанже мутакъаддиматул тӀурукъал гьечӀо. ГӀицӀго нафл мутакъаддиматул хилаф буго, قولان للشافعي, гурищ, хилъул балагьун тӀурукъ тӀамиз кколароан, мазгьаб тӀамиз кколароан. وطريقين في المتأخر, хадуб балелъулъ, цинги кӀиго тӀарикъ кколеб буго. أحدهما فيه القولان, цо тӀарикъ буго гьениб гьебго рагӀи букӀунил. Цинги нафл мутакъаддиматул гӀадинха, добго хилаф бугеб ШафигӀиясул абураб, وأصحهما, асахӀаб буго тӀурукъазул, القطع بالجواز, гьениб хилафги, къавланиги гьечӀил, къатӀгӀан бегьулил гьеб абун, мутааххирил абураб, цинги гьеб кколеб буго. ХӀасил, мутааххиратул кколеб буго, فيه خلاف абураги, ليس فيه خلاف, кӀиго рагӀи гурищ синха. Гьелеб ويجوز قطعا بلا خلاف абураги, فيه خلاف абураги. Гьеле гьединаб ситуациялда тӀамулаха мазгьаб. فيه خلافги, ليس فيه خلافги жо бугеб мехалъ. Цинги мусаннифас гьаниб мазгьаб сунда тӀамун бугеб бицинчӀо хас, доб хилафалда жанисанги, доб къавланиялъулги бегьизабуралдайищ тӀамун бугеб, ялъуни къатӀгӀан бегьул абуралдайищ тӀамун бугеб баян гьечӀо, хал тӀурукъазул кинаб, тӀокӀев тӀарикъалъул кинаб бергьинаб бугеб ишара шарихӀас бицинчӀо ха. المذهب على طريق القطع. Алеха. تغليب المتأخر حديثهما جري. Гьале. Гьелеб буго лъикӀаб информация. المذهب على طريق القطع. Значит, тарикъу къатӀ аматани мусаннифасги кколеб буха къатӀгӀалъул рахъ. Доб хилаф гьаниб признавать гьабулеб гьечӀо асги. Гуронани, къатӀгӀалдаго релълъараб рагӀи доб кӀияб къавлал жаниги бугурищ? Дубас долда шайх ас мазгьаб тӀамичӀеб. КъатӀгӀала шайтӀаб, примерно, гурищ синха. Значит, доб тарикъу мухалафат тасан къалилкъу къатӀгӀи бергьинабулеб буха ас. Хилаф гьечӀарал дайтӀулел. Амма гъоба гъанжоб хилаф, добго хилаф бугин аврагӀиялъулги рагӀиялъулги мурад, гъусулги мурад, доба في النفل المتقدمة ШафигӀиясул кӀиго хилаф буго гурищ хасинха. КӀиго, гьадабго рагӀи гьанибги бачӀуна, тахриж гьабураб гӀажи кколеб буго добги хадуб. Хилаф букӀин авржо, ШафигӀиясул хилаф бугин гьечӀин аврабги букӀин валха, цо ШафигӀиясул кӀиго рагӀи буго гьеб алдила абуги, цояс абун букӀин лъалес гьечӀин абун, цо гьечӀин зуги букӀин вала. Гъуба именно гъуба гьечӀеб цоги масъала доле релълъар нафл мутакъаддим, мутааххир. Гъобго хилаф гьаниги бачӀуна гъубайила абураб рагӀи гъусул бачӀунарин гьениб къатӀ букӀунин абун азулги гьединги букӀин гуро хъубцинги. أو نوى نفلا. Ялъуни нафлулда гьавна гъус ният. أو الصلاة. Гьале доб لو نوى ونية استباحة الصلاة абун дуба нафлула бицараб суратги гьаб кколаха. نويت استباحة الصلاة. ИстибахӀат, нафлалъул мурад гьеб буго, نويت استباحة النفل. نويت تنفل. أي فعل النفل لا الفرض. Гьеб ният гьалалъун, гьалаб жолде, дуба началалда жинца дос бицараб жолде, гьаниб цо, дуба نية استباحة الصلاة гьаниб бицараб мехалъ, дуба мутлакъ бегьулевилан ккун, гьаниб цинги нафлу гуро ан тагӀаруз гӀадин жо гьечӀищ гьечӀо, тагӀаруз дуба букӀана дос бицун жо. Цинги النية المصححة بالتيمم, гьаниб бицунеб буго, ماذا يستبيح به على المذهب. Гьанже, أو نوى نفلا أو الصلاة تنفل، أي فعل النفل لا الفرض على المذهب. أما في الأولى, аввалил масъалада, أو نوى نفلا, айчха цинха. نويت استباحة نفل абураб мехалъ, صلاة نفل абураб мехалъ, щай фарз базе бегьулареб? Фарз, لا الفرض, гурищ على المذهب. Щай бегьулареб? فلأن الفرض أصل للنفل. Гьеб аслу буго, فلا يجعل تابعا له. Гьеб табигӀлъун гьабуларо, цинги гъос гьабураб жо, гъос ният гьабураб жо, استباحة النفل, صلاة النفل лъехъара, гъуда нахъ битлъин абун фарз хӀалаллъуларо. Амма гъоб аслу бугелъул. أما في الثانية, кӀиабилелда, نويت استباحة الصلاة абураб мехалъ, فللأخذ بالأحوط. Цинги мухӀканаб босун. Ва как абураб рагӀалъ нафлалдаги щвеблаха, фарзалда щвебла. Цинги мухӀканаб, гӀибадатазулъ, цинги الحكم في العبادات, цинги مبني على الاحتياط, гурищ, цинги нилъеца кӀигода, лъабгода, кӀиго ракагӀат баралъун тола гурищ, цинги. Гьединго гьанибги гьеб ихтият босун, ихтият хӀалцӀал гӀибадатазул ихтиятан, фарз абураб рагӀи, фарз гъосул, салат абураб рагӀиялъ нафлуги щвевлъул, цинги фарзал щвечӀого букӀин бевл, къасдичӀого букӀин бевлин абун, гъоб гъойлуха. وفي قول له فعل الفرض فيهما. Цоги къавлу буго, кӀиялъулъго бегьулел. أما في الأولى, щай гьеб бегьулеб, استباحة نفل абунаха, فكما لو نوى بوضوئه استباحة صلاة النفل فله فعل الفرض. Каки чурулеб мехалъ гьеб жо гьабунани, цинги суннатаб как хӀалаллъизе илан абун, гьелъ суннатаб как базе букӀине, хӀадас борхизе илан абун гьабунани, цинги бегьуларищила фарз гьабизе, бегьул гурищила. Гьединго гьаниб бидла халкъ къияс гьабулеб. وأما في الثانية, ва щай кӀиабилеб, فلأن الصلاة تتناول الفرض والنفل. Цинги доб الصلاة, استباحة الصلاة абураб мехалъ, кӀиялдеги щвеблъудал доб. الصلاة абураб мехалъ, алиф-лам тӀад лъугьараб рагӀи бугелъул, المفرد المعرف باللام من صيغ العموم букӀуна. Абетаг гьеб буго гӀамлъи кьолел рагӀабазул. Гьелъул гӀамлъиялда гъорлъе унел кӀиябго абулеб цинги гьаб къавлалъ, гьаб къавлалъ. وفي ثالث, лъабабилеб рагӀи буго, له فعل الفرض في الثانية دون الأولى. استباحة الصلاة абураб мехалъ бегьилила фарз гьабизе. نويت, цинги استباحة نفل الصلاة абураб мехалъ бегьилал абураб, цоги цо рагӀи тафсил кканаха цинги аб жо. والأقوال, гьал рагӀаби, تحصلت, ил хӀасуллъун ккана, ил рачӀана, рахарун, من حكاية قولين في المسألتين. КӀиго къавлу في المسألتين. КӀиго масъалаялъ бегьула, бегьула, фарз бегьула, نويت استباحة نفل абунаниги бегьула, бегьулараб кӀиго къавлу, салат абунаниги фарзги нафлуги бегьула абураб, бегьула, бегьулар кӀиго накълу. كما في شرح المهذب. وطريقة قاطعة في الثانية بالجواز. КӀиабилелъулъ, نويت استباحة الصلاة абураб мехалъ, тӀарикъул къатӀиги буго, хилаф кквечӀин, авалияб кканаха, кӀиябго масъалаялъулъ къавлайни хилаф чӀван чӀечӀищха? Гьанже кӀиабилеб масъалаялъулъги хилаф чӀун бугечӀищха цин? Гьанже хилафалда данде бачӀун буго, тӀарикъул мухалафат бачӀана хеб. Гьанже кӀиабилеб масъалаялъулъ къатӀгӀу бил жавазги буго. Хилаф кквечӀин къатӀгӀан бегьулел абурабги буго рагӀи. Гьеб кӀиабилеб масъалаялъулъ тӀарикъул къатӀиги тӀарикъул мухалафатги чӀанаха. Цояца хилаф бугин абуна, цояца къатӀгӀан бегьулел абуна. Гьанже балай, وقطع بعضهم في الأولى بعدمه. Цо-цояз аввалияб масъалаялъулъ цоги къатӀгӀу бигӀадам, кӀиго батӀияб къатӀгӀу ккана, гьус цо кӀиабилеб масъалаялъулъ къатӀгӀан бегьулин абурабги, аввалияб масъалаялъулъ къатӀгӀун бигӀадамил жавазги. نويت استباحة نفل الصلاة абураб мехалъ бегьиларил фарз базилан къатӀгӀан. Гьанже гьадинаб жо ккана алъул. Гьанже ккана, гьадинаб хилаф кканаха. Цояц абулеб буго, نويت استباحة نفل الصلاة абунаниги, نويت استباحة الصلاة абунаниги хилаф бугин. Бегьилан абураб хилаф бугин. Гьанже цояц абуна, гьаб кӀиабилеб масъалаялъулъ хилафго гьечӀогун бегьулин, къатӀгӀу бугин, хилафго гьечӀин, гьениб бегьулин. Цояц абулеб буго, авалияб масъалаялъулъ къатӀгӀу, хилафго гьечӀин, къатӀгӀан бегьуларил паризаяб как базе. Лъицин бегье бенгутӀи паризаяб какалъулъха. Гьелеб, цинги, гьеб мехалъ цинги кӀиябго масъалаялда жаниб тӀарикъу къатӀиги, тӀарикъу мухалафатги кколеб буго, гьеб мехалъ мазгьаб бачин ккола. Амма таржихӀ балагь бихьизе, ну, ккараб жо гьаниб, мусаннифас бергьинавнаха, гьеб мехалъ авалияб масъалаялъулъ бегьингутӀи, قطع في الثانية وقطع في الأولى بعدم гьечӀ цинги. КъатӀгӀун, доб къатӀгӀу гьабуралда рекъараб рагӀи бергьинавха, гуш, бегьуларил абураб къатӀгӀу ккан. Гьаниб кӀиабилеб масъалалда къатӀгӀуялъул, тӀарикъу къатӀгӀуялъул мухалиф бергьинавнахас. КъатӀгӀан бегьуларин букӀараб жо, цинги. وعبر عنه بالمذهب بالنظر إلى الثانية. مخالف لطريقة قاطعة. وموافق بالنظر إلى الأولى. Цинги кӀиабилеб масъалалъулъ, цинги, хӀасил калам, тӀоцебесеб масъалалъулъ, цинги тӀарикъу къатӀгӀиялъул мухалафат гьабулеб, цинги, гуро, тӀоцебесеб масъалалъулъ тӀарикъу къатӀгӀиялъул мувафакъат гьабулеб бергьинавуна ас, кӀиабилеб масъалалъулъ тӀарикъу къатӀгӀиялъул мухалафат гьабулеб рагӀи бергьинавуна ас. حكى الخلاف والرافعي. Къавлайни, балай, къабагьатаги гьаниб хилаф буго, аз бицунеб хӀикаят къавлайни, гурсин, ШафигӀиясул кӀев къавлу бугин абун. Ва РафигӀияс хӀака ал-хилафа, гьабго хилаф, фи ссанияти ал-фарда истибахӀата ас-салата абураб мехалъ, гьениб хилаф важгьанилъун бицун буго. Важгьанилъун хӀал бицун эсеб. Ва табигӀагьу мусаннифги эсна къватӀун уна фи равдати. Ва аб истидрак гьабулевха, цинги гьединги букӀин, ади жавлуг. Лъугьана. Валав нава нафилатан мугӀайянатан, нафилатун мугӀайянат гьабуна гъос. Ав салатал жаназа, фарзлъун бугебха, но гуреб, щуяб гуреб. Жаза фагӀалу гъайригьа минан навафили магӀагьа. Цинги ибги бегьул буцинха. Гьанже ракӀал чӀезе къадаб бакӀ буго гьаб, ва лагьу биниятин нафли салату ал-жаназати кама саяти. Цинги жаназатги гъоб щвей буго какалда речӀелъул, фарикъ бугелъул, жаназаги бегьул буха, кама саяти. Цинги асахӀу сихӀату жанаиза буго дугьа хадубха. Ва сужуду тилава ва шукри. Саждату тилаватги, саждату шукруги. Ва массул мусхӀафи ва хӀамлугьуги гьел жал бегьул буго истибахӀата нафли салат абунаниги. Лианна нафла акаду мингьа. Ну, фагьия авла бил истибахӀати. Ва хоб, асул тавабигӀалъун гьаризе рекъар бегьул жал кӀал. Фалав нава массал мусхӀафи, масалан, истабахӀагьу дуна нафли, закара залика фи шархӀи мугьаззаб. ХӀасил, гӀибадат, цинги истибахӀаталда цӀикӀкӀун хӀажат булеб, аслулъун бугеб гӀибадат цӀикӀкӀун балагьани, дай къуватал гӀибадат, кӀиги къуватал гӀибадат бегьизабураб мехалъ, гъулдаса загӀипал, цинги гъулдаса жорал гӀибадатал табгӀан бегьулев гурсинха. Цинги какаласан, какалда табигӀ гьабизе бегьулевха, массу мусхӀаф гурсин, мисалалъе. Къуват гӀибадат, къуватаб шартӀ уже мин бижо. ЗагӀифалде къуватаб нахъ бетӀинавлечӀо. Фарзалда, нафлалда фарз нахъ бетӀинавлечӀо, цинги нафл, цинги динго нафлалда нахъ бетӀиназе бегьулеб, обжо, массу мусхӀафалда нафлги нахъ бетӀинавлечӀо. Гьеб бичӀчӀана гьеб нияталъул. Дальше ана. Ва масхӀу важгьигьи, цинги лъабабилеб рукну буго, масхӀу важгьигьи, сумма ядайгьи, магӀа мирфакъайгьи, гӀала важгьил истигӀаб. ГӀанлъиялъул къагӀидалда, цинги киса-киго щвезабун, лъинго гӀадин гъоб щолеб хӀалда. Ва мимма югъфалу гӀангьу, гъафуллъун кколеб жоялъун буго, жинца гъафуллъун кколеб жо, щвечӀого хутӀулеб жоялъун кколаха, ма юкъбилу минал анфи гӀала шафа. Гьаб кӀалкӀал тӀаде бачӀараб гьаб мегӀаз къвазу гьаб гъоркье рахъ. Ва гӀатӀафа би сумма, цинги масхӀу важгьигьи сумма ядайгьи амма гьоркьо хӀалтӀузан асру ли ифадати вужуби тартиби кама фил вуду. Гьанже дов масхӀу важгьигьи гъоркь хъвалев ваниб, хӀатта загьири мустарсали лихӀятигьи, гьадин бачӀараб мун, гъолда, загьиралде гъолдаги щвез ккелла гъоб масхӀу. Гъоб, гьелцинги гъоб, ма юкъбилул анфа, гьаб гъоркь хутӀила махалъ, гъоб, жида малъумана гьадин, гьадин, гьадин лъелла, гьадин басу-басу, гьадин гьаб квер, гьадин гьумад бачинила, гьаб кӀев килищ хъвазе теларила, цинги гьаб кӀев килищ гьадин бахъилла, гьаб килищ жида хъварал гьадин бахъизе телла. Ва ла яжибу исалугьу ай тураби манбата шагӀри бифатхӀил гӀайн ал-хафиф ли гӀусригьи. Фарикъ бухаги гурси, какичур махал шагӀрул хафифалде, манбаталде, гъобе гъоркье, цинги лъин щвезе кколаха, аб щвезе кколечӀо. Ли гӀусригьи, машакъат. Ал-машакъату тажлибу тайсир, къагӀида буго гьединабха. Цинги машакъат, доб зарураталъул бакӀалде, зарурат бунани, инна дарурати тубихӀул махӀзурат гьечӀха, зарураталъ цинги бокьулеб. Зарурат гьечӀо хеб, невозможно гьечӀо хеб. Бугониги захӀмалъиги, зарураталъул бакӀалда хӀалтӀизабула, гӀемер бакӀалда бачӀуна захӀмалъиги, цинги фикъиятулъ машакъаталъе гӀоло бигьалъизабула. Ва ла яжибу иса, лъугьана. Ва ла тартиба фи накълигьи фил асахӀи, накълуялъулъ тартиб гьечӀо. МасхӀуялъулъ тартиб буго, накълуялъулъ тартиб гьечӀо. Вас босиялъулъ. Киса. Фалав, мисал кинха. Фалав дараба биядайгьи дафгӀатан вахӀидатан, гьанир кьабуна, кӀев квер. Гьанже щиб гьабураб? Ва масахӀа бияминигьи важгьагьу ва биясиригьи яминагьу жаза. Гьанже цо-цо сагӀат, мекъса ккун исал вачуна, цинги гьадин гьабун, гьадин бахъи цадахъ, нет, мен бегьул гьедин холха, мен бегьуларха. Кьабуна, алаха накълуялъул тартиб гьечӀо, кӀев квер цадахъ босан босичӀха. Гьанже гьаб кварана квералъ. Гьурмада бахъана, лъугӀана, гурищ цинха. Гьанже гьалъ гьалда бахъана. Гьедин бегьила. Накълуялъул тартиб гьечӀо, масхӀуялъул тартиб буго. Цо-цо мисал бачуна, гьадин кьабуна, гьадин гьабуна, гьадин гьабуна, бегьил, гьадин бегьиларо. Гьедин мисал, гьеб мисал мекъи буго, щай гьаб масхӀуялъул тартиб букӀин шартӀ буго. Гьакълилъил абулеб магӀна. Алаб квер босиха, кверал. Бахъи абулеб мураш. Гур, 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 гур. Бахъи буго масхӀу. Кьаби буго накълу. Накълу тураб буго, ва ракьалда кверал кьаби. Гьале гьанже масхӀу гьабизе хӀадурал ракьичӀ, гьале ракь хӀадури. Гъубасан киба киса батанги, дуца киса сундасан ракь босул бугеб, гӀодоса батаниги, тарелкалда жаниса батаниги, киса батаниги, гьаб ракь квераде босе, гьелеб жо ккола накълу. Гьанже буго нилъер цеве чӀараб масхӀу, гурищха? МасхӀуялъул тартиб буго, цин гьумерги, цинги кверги. Гьаб накълулалъе тартиб гьечӀо. Накълулалъе тартиб магӀна щиб кколеб? Гьадин кьабураб мехалъ, дуца одновременно кӀиго квер кьабичӀищха? Гьанже гьаб квералъ гьурмада бахъанани, гьаб квер жеги дур ракьаниго гьечӀищха? Гьанже гьалдаго цадахъ накълу абураб гьаб ракьалъ гьаб хадуб гьалда масхӀу гьабизе бегьула. Накълу цадахъ ккана, масхӀу цеве нахъе ккезе ккола. Гьанже цо-цояз мисал бачуна, гьадинги гьабун дила. Цинги рицаго симачун иматизе бегьула цебеха, лъаларел заманалда, гьадинги гьабун, гьадинун гьавунан дила. Цадахъ, гьалдаги гьумрадаги бегьилил. Накълулалъул масхӀу тартиб гьечӀел ару жо, масхӀуялъул гьечӀ гӀадинан кколеб букӀун, гьедин гуреб. МасхӀуялъул тартиб буго, цин гьумер лъугӀизе ккола, квералде кӀа щвезе ккан. والثاني يجب الترتيب في النقل كالمسح. МасхӀуялъулъго гӀадин, дуда къияс гьабун, дуба тартиб цинги бугелъул, فامسحوا وجوهكم وأيديكم, доб тартиб, дубасан тартиб босун бугелъул аяталсан, гьебго тартиб цӀунизе ккелил накълулалъеги абулеб буго, цинги доб жолъуха. وفرق الأول بأن المسح أصل، цинги والنقل وسيلة. Опять-таки, дуца гьабулеб жоялъул, цинги масхӀу аслу бугелъул, ай, яни макъсуд бугелъул абулеб кколха. Макъсудлъун буго хӀакъикъаталда масхӀулъулаха. Накълу буго васила. Буго гъолъие хӀалтӀизабулеб жо. Василаялъул тартиб цӀунизе ккола, тартиб цӀунизе ккола именно гьабулеб, жинда масхӀу гьабулеб жоялъул абулеб хабар кӀиго кьуб алъ бугел. وتندب التسمية كالوضوء. Какичурелъего гӀадинан, цинги дулдаго релълъун, цинги дулда къияс гьабун, бисмилла бахъиги суннатаб бугин абулев ас, цинги цогидалги гъол توجه القبلة، السواك، عدم تكرار المسح, цинги гъол суннатал жал анду гъолда къияс гьабун аниги росулуха. ومسح وجهه ويديه بضربتين абулеб буго МухӀарраралъ. Цин مسح وجهه ويديه بضربتين. Суннатаб бугила, кӀиго зарбат хӀалтӀизе, кӀиго накълу абураб. Цин гьумералъ накълу абун, цинги кверазе накълу абун, кӀиго ضربتين къвалиянил. قلت الأصح المنصوص وجوب ضربتين. АсахӀаб бугин кӀиго къварагӀунила абулев ас. Масалалъе, кӀиго зарбат суннатаб гурин гьечӀин абураб рагӀиялда рекъон кканаха, цинги цо зарбаталъ кӀиялъего, масалалъе, бажарул бугонари босизе гурищха, ракь босизе, гъобги гӀелин абураб жоха. Цинги санияс абулеб гурил, масалалъе, цо зарбаталъ гьадин бажаризе бегьулаха, гьадин бажаризе бегьулаха, масала, цо кьабуна, дицас бисаркъалъха. Гьаниги босана, хадуб гьалъ гьабги бахъана. Гьанже гьаб цоялъеги кӀиабизе гьалъи букӀананиги хаб, кин батаниги кӀиго букӀин кколел абулев цинги. وإن أمكن بضربة بخرقة ونحوها والله تعالى أعلم. Масала, хиркъат, халатаб кӀудияб хиркъат гьадин кьабураб мехалъ, кьабизе тӀамун бос-босана кӀудияб чӀорто гурищ, цин ватӀа ракь бугелъул. Гьанже гъоб чӀортоялъул тӀасияб гьадин халатаб чӀорто бугони, гьанин цинги мисалалъе, гьадин халатаб чӀорто бугеб мехалъ, гьанин ахадаги тӀадаги ракь бахараб. Гьай асияб рахъалъ гьумерги гьабун, гьанже гъоркьияб рахъалъ босун, гъоркьияб рахъалъ кӀиго кверал гьабизе белащ, гъоб накълу цо кканах. Гьедин бегьананиги кӀиго къваригӀун абулев, لأنه الوارد. Эб бугелъул قصرا على الوارد. Цинги روى أبو داود أنه صلى الله عليه وسلم تيمم بضربتين مسح بإحداهما وجهه. Цинги абураб хӀадис буго, кӀиго нухалъ кьабанил, цоялъ гьурмадаги. وروى الحاكم حديث التيمم ضربتان، ضربة للوجه وضربة لليدين إلى المرفقين. إلى المرفقين. Гьеб хӀадисалъул, цинги, ну, доб таъвил, бутӀара аяталъулги, хӀадисалъулги, доб далала вадгӀия абуго, цинги далала вадгӀия буго кьолеблъун буго жоха, цинги лафзалъ кьолеб жо къатӀгӀу букӀунаралъулъха. Гъолъ кьол жо, цинги занну букӀуна, щай ихтимал букӀунелъул. Гьале гьанже мисалалъе гьабалда, ضربتين абуралъун буго жо, зарбат, кӀигул зарбат, гӀалайгьиссалам аварагас рукнулъун, шартӀлъун букӀунищ гьабураб, ялъунани гъудин гьабизе бигьа букӀалъищ гьабураб, гӀилла щиб гъолъигущ цинха гьаз авалас рикӀкӀун буго, гьеб буго, ташригӀ буго гьеб жанибги. Цинги, «Саллу кама раайтумуни усалли» абун гьединго абги бихьизабулеб букӀана аварагас, гьалъие къваригӀун жо буго зарбат абураб. Гьедин, тем более, ат-таяммуму дарбатан. Зарбатан абун кӀиго зарбат бугин абураб мехалъ гьебалда. Цинги гьелъги бикьулечӀ гьеб загьир, гьеб аяталъул загьиралъ, хӀадисал загьиралъ кьолеб буха. Валав кана турабу нагӀиман, ну, гьебал хилаф кколеб буха. Цинги гьаб хӀадис бичӀчӀиялъул хилаф кколеб бугеб, цинги бергьин асабулеб буха, гьаб хӀадисал бицухъ букӀин кколилан. Суал бачӀана, гьаб хӀадис киб букӀа, гъос цо зарбат гӀолилан кинха абураб гурищ? Щайгурелъул, гьаб аварагас кӀицӀул гьабураб чӀун гъос абураб къоз айса юндаб, надбалъи букӀин, аварагас гьабураб чӀун буго, кин гьетаги гъоб суал босун, кин къимат кьола аварагас гьабуралъ. Бищунда гьаб цояс абула, надбу букӀунил гьеб. Цинги абуха. Гъодин надбалъи букӀани, вужубалъи бугар, надбу босун хавас. Ялъунани гъос гъодин бигьалъи гьабур шартӀ гурин абуха. Чанго мисал, элъиги рукӀуна аварагас гьабуралъун буго жо, гъодин гурониги бегьулеб хӀадисахъ гьабе, точно гъос абухъе гьабичӀониги бегьулги букӀунаха. Валав кана турабу нагӀиман кафа вадгӀул яди гӀалайгьи мин гъайри дарбин. Дарб абулеб жо шартӀ гьечӀоха, цинги дарбатан ахӀуш хъале, дарбаталъа уже босочӀо сари загьир. Ва юкъаддиму яминагьу гӀала ясаригьи. Ямин цебе гьабила, надбан, уже мандубатаз ватлъи цинги лъугьанаха, гьаб уже ватлъи суннатаб жо бицун буго. Ва юкъаддимул ямину гӀала ясаригьи, кваранаб квер цеяз суннатаб буго. Ва агӀла важгьи гӀала асфали кама фил вуду, алди гьеб суннатаб жо буго. Ва юхаффифул гъубара минал каффайни ин кана касиран би ан янфудагьума. Цинги гьани кьабур мехалъ, гьани гьудагала гӀемераб хӀур бахъ мачӀани, цодаб гьанин кӀутӀун, гьанин жо муха, тирщун, ялъуни пул цӀари пун, ав янфихагьу, цинги мингьума, лиалла яташаввагьа бигьи, цинги илалъун цо къабихӀаб ракь жар мехалъ, цӀакъ гӀемер ракь бахъа мехалъ, фи масхӀил важгь. Ва мувалату таяммуми кал вудуи. Таяммумалъул мувалат кал вудуалда релълъун буго. Гьабизе байна агӀдаи таяммум гурищ цинха. АгӀдаул вудуалъул цинги къадим жадид буха. Цинги къадимас абула мувалат тӀадаб бугин. Жадидас абула мувалат суннатаб бугин. Цинги мувалат абулеб цевеса лага бакъвал заманаха, бакъвал обычно гӀадатив чияс лага бакъвалалде хадуса чуризе ккелин абулаха, къадималъ, жадидас абуна, гьебго буго гьанибиха. РажихӀаб рагӀи кканаха, бегьулин гьумер гьумрадаги гьабун, цинги кверада хадув гьабизе тезе. Къулту ва каза ал-гъуслу, ай мувалату кал вудуъ, кама закарагьу ар-РафигӀи фи шархӀи фи бабил вудуи, ай тусаннул мувалату фигьима. Мувалат суннатаб буха. Цинги таяммумалъулъги, гъуслалъулъги. Каки чуялъулъ гӀадинан. Ва фил къадими тажибу. Ва юндабу тафрикъу асабигӀигьи аввалан, цинги ай аввала кулли дарбатин. Гьанин кьабул мехалъ, кьабул мехалъ, цинги кьабиялъул байбихьуда, кьабун хадугурха, кьаби байбихьуда, рикьизару гьанин кьабизеха. Лианнагьу аблагъу фи исалатил гъубари, цинги гъоб ракь багъаризайзе, багъа-бачаризе гъоб хӀур бачӀинабизе гъодин аблагъаб бугелъул, фала яхӀтажу ила зиядатин гӀала дарбатайни, кӀиго вас цӀикӀкӀун кьабизе ккечӀо бугин гъоб ракь, дагьаб бугеб бахинчӀого гӀечӀого ккечӀо бугинарина. Ва яжибу назгӀу хатиматин фи сания, валлагьу тагӀала агӀлам. Цинги кӀиабилеб баргъич бахъизе тӀалъила фи санати, ну, кӀиабилеб кьабулеб мехалъ, валлагьу тагӀала агӀлам. Ну, кӀиабилеб кьабулеб заманаялда, гьебалдаги цо жо буха, гӀибараталъул цо жо буго. Кьаби, гьанже кӀиабилеб кьабулеб мехалъ, гӀиллаласа мичӀчӀулеб бугощ, лиясила турабу ила махӀаллигьи. Гъоб жо буго бакӀалде щвезе букӀине. Цинги гьелъиги гъоба ТухӀфаталъ гъоркь хъвалеб буго, назгӀу хатми гӀиндал масхӀи. ГъотӀа кьабулеб мехалъ бахъичӀо тананиги, цинги бахъун кьабунани мухӀкан букӀинаш, бахъун кьабун таниги, гьанже масхӀу гьабулеб мехалъ, квер бахъун абги бахъун, алде гъоркье щвезе ккеларищ гъоб. Иналъуни тӀубан бахъи бокьун, цебегӀан къазе бан абеха, алде гъоркье ракь щвезе ккола, хӀасилу калам. Кида щвезе ккола алде гъоркье ракь? Щвезе ккола алде гъоркье ракь, алде кверазде эга щвараб мехалъ, гурищ, кӀиабилеб рахъ ккола, кӀиабилеб кьаби. Гьелъ амуас кӀиабилеб кьабунахъ бахъизе кколин. А бокьун, в принципе, кӀиабилеб кьабулеб мехалъ именно бахъичӀо тананиги, хадуб МасхӀу гьабулеб мехалъ, гьалтӀа бахъулеб мехалъ, гьаб гьалтӀа бахъулеб мехалъ, цинги гъолда гъоркь щвезе кколаха. Унха, унха. Ну, назгӀуги батӀаго рехуна, гъоб назгӀуги шартӀ гьечӀо, батӀаго назгӀуялдаса бичӀчӀулеб жо гьеб буха, гӀиллалдаса бичӀчӀулаха, цинги гъоб щиб гъоб рагӀиялъ манаха. Ва амма фил ула, авалияб, гьанже гьумералда ракь босулеб мехалъ, гьумералда босулеб мехалъ, багъелъ бахъизе ккелищ, фамандубун, суннатаб буго. Кверазе жеги гашвачӀо, аза масхӀ гьабизе гашвачӀо, гьумер масхӀ. Гьениги суннатаб буго, лиякуна масхӀу жамигӀил важгьи бил яди. Цинги абалда гӀибарат, масхӀу аль-важгьи би жамигӀил яди абуни гьедин гӀадин къараб, оха. Цинги макълубан абун, гӀибарат макълуба. Цинги дур гьумералда гьабулеб масхӀу ракь бахъин кинабго квералъ гьабизе букӀинеха. Багъес бахъичӀони, гьаб кверал гъулда гъоркь бугеб бакӀ дур гьумералда хъвачӀелъулха. Кинаниги квер, кинабго гьумералда хъвазе букӀине. ЖамигӀ абураб рагӀи кӀиялъего хӀалтӀи, лиякуна масхӀу жамигӀил важгьи би жамигӀил яди. Гьедин гӀадин къвалеб бухъ цинги абха. Гьелъи, ну, основной гӀилла буго багъес бахъизе суннатаб букӀиналъе жамигӀул яди букӀиха. Гьанже суннатабил абураб жабалда цинги шаргӀалъул гӀаммаб далилалсан цинги фарзалъе камиллъи кьолеб жо букӀиналъе. Гьебги бокьараб фарзалъе, цинги масалалъе, ма ла ятиммул важибу илла бигьи фа важибилан жо букӀуна. Важибаб жо жиб гьечӀого тӀубалареб бугони, гъоб жо важиблъун лъугьуна. Гьанже важибаблъун бугеб жоялъе кумек гьабулеб, амма тӀубазе, камил гьабулеб жо гъоб лъикӀаблъун букӀуна цинги. Лил васаил хӀукмул макъасидин абуна фукъагьазул жоха. Ва ман таяммама ли факъди маин. Цоги нуха, масалалъе, важибаблъун бугеб жо ният буго нилъеца гьабизе, как балеб мехалъги, цоги мехалъги ният буго ракӀалъ гьабулеб жо, гурищха? Гьеб ракӀалъ гьабулеб ният камилго берцинго гъолъие бигьалъи бачӀунарищ кӀалалъ гьабунани? Леха, кӀалалъ гьабизе суннаталъ бихьизабун буго фукъагьаца. Гъолъие лиякуна агӀвана гӀалал ният. Гьаниб важибаблъун бугеб жоялъе, гьанже гъоб кӀалалъ абичӀогун вообще лъугьунареб букӀараанани, кӀалалъул цӀар бахъичӀенаниги гӀалайгьиссалам аварагас ният ракӀалъ букӀунани, кӀалалъ гьаби тӀадаб букӀиналъе лъугьа, вуссин щайгунани, ма ла ятиммул важибу илла бигьи илла фа важиб букӀина гъоб. КӀалалъ гьабичӀого лъугьуна гъоб, амма тӀамал кӀалалъ кумек гьабунани берцин камиллъула, вуссин гьеб жо буго абиха. БачӀунатун, батӀаси мандуб, сарихӀго хъвамунар, ну, мандубаб жо, мандубалъун лъугьине кканани, васаилул мандубиха, гӀаммаб жо буго, лил васаил хӀукмул макъасид, макъсуд, цинги, гьединго, ма ла ятимму таркул хӀарами илла бигьи, мукъаддиматул хӀарам, мукъаддиматул важиб амрулдиха. ХӀарамаб жо тей, цо пуланаб хӀалалаб жо тун гурони бажарулеб гьечӀони, дуца хӀалалабги тей тӀадаб букӀун дуда. ХӀалалабги хӀарамлъула дуе, гъоб хӀарамаб жоялде гъорлъ бачун унани. Гъоб дуца хӀалалаб бугинги гьабунани, точно гъоб мун хӀарамалде цӀале, хӀарамалде кколеб жо бунани, гъоб тезе кколцинха. Ну, гьадин хъвазе мукъаддимату важиб букӀунаха, цинги азиго мандубаб жоялъе василалъун буго жо буги мандубаб букӀинарищха. Ва ман таяммама ли факъди маин, лъин батичӀогон, гьанже цӀе масъала, фаслу буха, цӀе гурищ цинха. Ли факъди маин, лъин батичӀелъе лъала таяммум гьабуна. Фа важадагьу, батана цинги гъосда гъоб лъин, батана цинги гъосда гъоб. Ин лам якун фи салати, фи салатин, цинги какилъ эв вукӀун ватичӀунани, фа важадагьу, какилъ вукӀун, батала таяммумугьу бил ижмагӀ. ИжмагӀан киназго таяммум вообще ташригӀго лъин гьечӀелъе лъугьа гъолъул, цинги гӀиллаго аралъухъ тӀаса. Ин лам якътарин вужудугьу биманигӀин. БатӀалъула гъоб вужуд, лъин батигун цадахъ манигӀ гьечӀунани цадахъ. Гъоб лъин хӀалтӀизабизе гьукъулеб жоха. Ка гӀатӀашин. Бихилафи ма иза икътарана биманигӀин фала ябтӀулу. Цинги гьаб манигӀ батичӀунани батӀуллъула, гьаб манигӀ батанани батӀуллъулароха. Ав фи салатин, какилъ лъугьун мехалъ батана асда лъин. Ла таскъуту бигьи, битаяммуми, касалати ал-мукъими, кама саяти. Мусафир гуро чияс, ли факъдил маи, лъин гьечӀолъе лъугьа, лъин батичӀолъе лъугьа. Цинги таяммум, лъин батичӀун щиб гъосабил, гъосги таяммум гьечӀо щиб гъосие, таяммум гьабулеб какги балагьурсинха. ТӀаса кколаро, амма гъогурсинхо. Ли хӀурматил вакътил амуна фукъагьаца абулеха. Цинги хилаф буго, но ражихӀ абураб тӀаса кколан. Гьединаб тӀаса кколареб какилъ буго. Ну, хадуги дуца бецӀизе ккезе бугеб какилъ буго. БатӀалат гӀалал машгьури, Машгьурал рагӀиялда рекъон батӀуллъулха гьеб. Машгьур абун мехалъ, имам ШафигӀиясул рагӀиялда хилаф буго гьадин бичӀчӀана хаматӀналсан. والثاني لا، بل يتمها محافظة على حرمتها. Цинги гъолъул гӀиззат, цинги гъолъул тӀадегӀанлъи цӀунун, хӀурмат цӀунун, бабжабил, как, гьедин бихьизе биччаларил. والخلاف كما في الروضة وغيرها وجهان буго. Амма авлу махаллас машгьур гурел абиз кколеб, وجهان батани, على الصحيح абиз ккелаха. وعبر في المحرر بالأصح، في شرح المهذب بالمشهور. ШархӀул Мугьаззабалда Нававияс вуккулахъаб, цинги ас машгьур абун буго, بعد حكايته الثانية وجها. Машгьуринги абун, цинги кӀиабилеб рагӀи важгьулъун бицун буго. Значит, гъуба, ну, гьаниб Мингьажалда гьадинан, цинги истилахӀ, цинги цебе мутлакъ гъодин букӀинчӀелъулха, гъуба цинги машгьур абун буго, хадуб мукъабиласда важгьу абун буго. Гьанже МухӀарралда цинги вообще асахӀ абун буго. فما هنا موافق له, цинги МажмугӀалда абураб, цинги рагӀиялда рекъараб кколеб буго, مخالف لاصطلاحه السابق. Эб жо, цинги Мингьажалда жинца бицун араб истилахӀалда рекъон машгьурилан абун ас имам ШафигӀияс рагӀабазулъ абизе букӀинчӀелъулха. Цинги жинцаго мукъабилалда важгьулаги абураб мехалъ. Значит, машгьур абураб рагӀи, цинги важгьуязулъ хӀалтӀизабун буго хабалда. وإن أسقطها, элъ эб таяммумалъ эб как тӀаса ккезабулелъун бугеб как эб букӀун батани, كصلاة المسافر كما سيأتي، فلا تبطل فرضا كانت أو نفلا. БатӀуллъуларо эл. وقيل يبطل النفل لقصور حرمته عن حرمة الفرض абулесин. Элъул хӀурмат мужабулъ эб биххилел. والأصح إن قطعها, асахӀаб рагӀи буго, хвезабичӀо элъ эб. Амма щиб, гьадис цоги хилаф бачӀана. أي الفريضة ليتوضأ ويصلي بدلها أفضل من إتمامها حيث وسع الوقت لذلك. والثاني إتمامها أفضل. Вот, гьаниб абулеха. والأصح أن المتنفل لا يجاوز ركعتين. Суннат как балеб батани, гьеб батӀуллъуларел абураб рагӀалде рекъон, батӀуллъичӀони кӀиго ракагӀаталъ эхедегӀаги баларил. في النفل المطلق إذا وجد الماء قبل إتمامهما. Цинги, فيسلم عنهما ويتوضأ ويصلي ما شاء. Ну, опять-таки, ас мутлакъго, أن المتنفل амма мутанаффилас мутлакъго гурищ, цин шарихӀас къайд гьабун эб. Нафлул мутлакъ бугеб мехалъ бугеб эб. Мутанаффилал лотлъунаш, масала, микьго ракагӀат, я духӀа балев вукӀана, мун микьго ракагӀатал къасдги гьабун, ниятги гьабун, цадахъ рекӀинавунги базе. Цинги гъодина жал ракагӀат, навафилал, ратибатал ралев вукӀана, ункъо ракагӀат. Цинги ункъавги базе бегьулъ, гъодин ниятги гьабун базе. Гьелъул гуро бицун буго. Бицун буго, нафлу мутлакъ балев мехалъ, кӀиго ракагӀат бан, кӀиго ракагӀат бан, лъихъ балев. Цинги кӀиго ракагӀат бан чӀелилаго, абулев цинги. إلا من نوى عددا فيتمه. Лин гӀадад гьабун батани فيتمه, цинги وإن جاوز ركعتين لانعقاد نيته عليه. Даже мутлакъалъул бицин. ومقابل الأصح في الأول. Авалалда доб нафлу мутлакъалъул кӀиго ракагӀатал къокъ тезе кколел абулелъул мукъабил асахӀалъул мукъабил абулего, إنه يجاوز ركعتين بما شاء абулего, وفي الثاني إنه لا يجاوز ركعتين абулего, гьалъул кӀиялъул мукъабил буха цинги, кӀиго хилаф кколеб буха. Нафлу мутлакъалъул кӀиго ракагӀатал чӀезе кколел абуна, тӀугу ният гьабун бачӀунани кӀиго ракагӀатккун базе абун духа, ну, ният цо кӀиго ракагӀаталъ гьабулеб. Цинги кӀиго ракагӀаталъ салам кьун кьураб мехалъ тӀокӀаб баларила, дальше уже. Цинги абулего, цинги базе бегьулила дальше гир абулего мукъабилас. Гьаниб цинги гӀадад мугӀайин бугеб мехалъ, гьеб тӀубазазе бегьулила, бегьулал абулего мукъабилас. Гьаниб жо кколеб. ولو كان المنوي ركعة لم يزد عليها. Мутлакъалъ гьебги бегьулел. ولا يصلي بتيمم غير فرض. Цинги таяммумал, цо таяммумалъулха фарз гурун баларо, цо фарз гурун. لأنه طهارة ضرورة бугелъул. ويتنفل ما شاء، لأن النفل لا ينحصر فخفف فيه. Гьелъие хӀасру гьечӀеб бугелъул нафлалъе, мутлакъан мутӀигӀ мех базе бегьулеб бугелъул, цинги гьелъие доб фарзия какал руго рикӀкӀунел, рихьизарурал, тагӀинги гьарурал жидер хӀасру бугел какал руго, гьел цинги гьеб гӀилла бачун вухаса. والنذر, назру абураб как, بالمعجمة كفرض في الأظهر، والثاني لا، فله أن يصليه مع الفرض الأصلي. والأصح صحة جنائز مع فرض عيني, асахӀаб рагӀи буго, гьанже фарзу гӀайн. масалалъе, доб жоха, щуаб какалъул цояб как гурищха, гьебгун цадахъ цинги жанаизалъа как, оги фарз бугелъул, бегьилищ, لشبه صلاة الجنازة بالنفل في جواز الترك. Доб нафлалдего ташбигь цӀикӀкӀараб буго долъул, цинги щай доб тезе, дуца базе кколеб жо гурлъу, дуца бачӀи таниги дуде, доб гӀайн дуца бачӀи рес гьечӀоха, дуда тӀадаб жо буго, аб фарзу кифаят ккун гьечӀелъул цинги. Фаркъ лъун гьабун, цинги بالنفل أشبه абулеб гурищ, цинги доб бугонаха цо жолъ хӀукму сунда релълъинал доб, бала бугонарищха, доб فوق السرة бачӀараб жо بالقيء أشبه абулеб гурищ, цинги гьедингонци. وتعيينها. Суал бачӀина цин щай, дуе гъоб жаназаки дуда тӀалъун мехи букӀун гурищ? عند انفراد المكلف, мун гурунани чи вачӀунани гъо, чиги хун гъо мунги чӀечӀни гӀаридун абулеб. ГӀаризе жо бугел гьеб цинги лъул аслияб хӀукму гурлъудал. والثاني لا تصح لأنها فرض في الجملة. Цинги, масала, لا تصح لأنها فرض في الجملة. ГӀамго, цинги фарз бугелъул, والفرض بالفرض أشبه. والثالث إن لم تتعين عليه صحت وإن تعينت فلا. Гьебги хадизан, салисасулги букӀуна изан, рагӀаби. МугӀайян лъун батани, имаха цинги дай الشبه بالفرض цӀикӀкӀун гьечӀищ. وتصح أيضا, гьединго доб салатул жанаиз бегьула أيضا مع نفل. Цинги нафлугун цадахъги бегьула, بنيته نويت استباحة صلاة نفل абун букӀараб таяммумгунги цадахъги бегьула гьабизе, في الأصح الأوجه في شرح المهذب. في الأصح الأوجه. Гурищ гьацин? Гуроле. في أصح الأوجه. الأصح гьадин ккан диав. في أصح الأوجه, авжугьазул асахӀатулъ في شرح المهذب. وعبر فيه, ШархӀул Мугьаззабалда гъос абуна بالجمع كما هنا صحة جنائز, абуна كما هنا ليفيد الصحة في المفرد المعبر عنه في المحرر من باب أولى. МухӀарраралда жаназатан абуха, цинги гъоб бегьи من باب أولى бичӀчӀизе букӀине. والأصح أن من نسي إحدى الخمس ولم يعلم عينها كفاه تيمم لهن. Гьанже, من نسي إحدى الخمس, лъалеб жо буха, теда, бецӀизе кканани кин бецӀизе кколеб гъосул? Щиб кколеб? ИхӀдал, масала, жакъа ракӀалъ щун дида сон, цо как таралъе фаризаяб, щуго каклъул цояб. Кинан бецӀизе кколеб гъо, Шамил? Сон бачӀо цо как? О, сон дица, дида жакъа щун, ракӀалъ щун, жакъа сон щуяб какалъул цояб точно дица таралъе. Лъалеб гьечӀо кинаб. О, гьанже щиб бецӀилеб гъоб? Гуро, кин хаби, гьаб, дуда кинаб как барани, лъалечӀеб мехалъ дуца щиб гьабизе кколеб, дуца бецӀи гӀилаж гуро гъоб как. Щуябго баз кколаха, гурищ, ихтиятӀан. Щуябго баз кколаха. والأصح أن من نسي إحدى الخمس ولم يعلم عينها. Ну, эб лъалеб жо букӀелъ, лъул баян гьаркьулачӀо, лъалеб жо бухурищ цинха. Гьанже щуябго как лъул цояб хутӀун буго, цин кинабилеги лъалеб гьечӀо. Гьанже бецӀизе къваригӀун асе таяммумги гьабизе хӀажатав чи вуго, гурищ цин авха. Гьанже щиб кколеб ас? Щуябго как, щуябго таяммумги гьабунищ балеб? Ялъунани, цинги цо таяммумалъунищ балеб щуябго как? Ну, цинги гьадин гӀакълу-хӀисабалда босанани, كفاه تيمم لهن, ну, гьадин чисто нилъер загӀипаб лъай босани, гьедин абил гӀажиб бухъеб. Цо таяммум гӀелил. Щай, щуябго бананиги, парслъун чӀолеб цого речӀелъул гъозда гьоркьобха. Гъо хутӀарал, цинги ихтиятӀан ралжалъулъа ругел. Ай, васаил руго гъолха. Щибазего фарзлъун ният гьабизе ккола, цо гъоб букӀин рес бугелъул гъоб, именно гъоб инлъ чӀараб. Жибго цинги, لأن الفرض واحد وما عداه وسيلة له. والثاني يجب خمسة تيمم لوجوب الخمس. Ас абулеб вужуб гьечӀищила гъозулъги. Дуда щуябго тӀадаб бугелъудала, жакъа гьабизе, للاحتياط лъигӀла, щуяб тӀадаб бугелъудала гьабизе. Гьеб мехалъ щуябго тӀадаб, ну, гьале бухтан кесбухъ, щуябго тӀадаб бугелъудала гьабсагӀат гьабизе. Амма дур макъдиялъун цоябго чӀоларелъухъ. Гъоб цоялъе гӀололъидахъ гъоб гьабулеб букӀараб. Зиги гьединаб жо буха. وإن نسي مختلفتين, ва кӀочон тана кӀиго батӀияб как, сон. КӀиго как хутӀун буго, батӀи-батӀияб. Цо как кӀиго кин хутӀун цо къожан. لا يعلم عينهما. مختلفتين абун мехалъ, бичӀчӀулев гъанибха, من يومين букӀинес гьечӀха. Масалалъе. ХутӀун буго кӀиго как. Цинги, КӀиго, цого как, релълъараб кӀиго как хутӀун бугони, гьеб даги захӀмалъулахъе масъалаха. Гьанже буго масъала, кӀиго как хутӀун буго батӀи-батӀияб. Сон хутӀун букӀа духъа, цо сон, цо церекъа хутӀун букӀа духъа, гурищ мисалалъеха. Цонги хутӀун буго щуго какалъул цо как, церекъаде хутӀун буго щуго какалъул цо как, кӀиго батӀи-батӀияб. Ну, примерно, къаде цояб, бакъани цояб, гурищха. Ялъуни сон хутӀун буго кӀиго как, батӀи-батӀияб. Цо къоялъул кӀиго релълъа как букӀинес гьечӀоха. КӀиго къоялъул кӀиго релълъа как букӀинес буго, гурищха. КӀиго релълъа какалъул масъала дай захӀмалъулаха. Гьанже бицунеб буго кӀиго как батӀи-батӀияб. Щай гьабилан жас? لا يعلم عينهما. صلى كل صلاة. Цинги من الخمس بتيمم. Щибаб بتيمم, щибаб как бала, жинди-жинди таяммумги гьабун. Щибаб как, жинди, щай уже, цинги цо таяммум гьабун тӀубалеб чӀелъул, уже кӀиго каклъи къваригӀун бугеб. Жинди-жинди таяммумги гьабун щибаб как бала. تيمم لكل صلاة. Айва, гьеб магӀна бугелъул. Цинги цо таяммумги гьабун, гьадин босун صلى بتيمم, амма цо гьадин тӀасан зая гӀибадат, цо таяммумги гьабун щиб гьедин рес ккелищха? صلى, дубацӀианаха, كفاه تيمم لهن, ани صلى كل صلاة بتيمم. Щибаб как бала таяммумги гьабун, магӀна бугелъул. صلى الخمس بتيمم гьечӀелъул абулеб, صلى كل صلاة абулеб. Щибалъе таяммумги гьабун бала. Щуго таяммум гьабиз ккелев гъос. Щай, кӀиго каклъида къваригӀун бугеб. Имаха дуца цо таяммум точно гӀолароха. Ну, буго, цинги гьеб щуго нуха таяммум гьабиз бокьичӀони цоги выходги гурищха. Кин гьеб? وإن شاء تيمم مرتين. Ну, таяммум марратайн магӀна буго, кӀиго таяммум гьабулеб къагӀида бицин хъвас. ТӀатӀал кӀиго таяммум гьабулеб гуро. Гьадин гьабила. Цо таяммум гьабила. وصلى بالأول أربعا ولاء. Цо таяммумги гьабуна, бана ункъо тӀатӀал, как обычно, ай, масалалъе, рогьалилги, вала авжуха, авжуха, тартиба, мураттаба авжуха. Цинги субхӀги бана, зугьруги бана, гӀаср, магъриба. أي الصبح والظهر والعصر والمغرب. وبالثاني, кӀиабилеб таяммумалъе бана гъос أربعا ليس منها التي بدأ بها. КӀиабилеги бана цоги ункъо как. Ав доб тӀоцебесеб каказул начальный как гьечӀеб, гьаб мисалда субхӀ гьечӀеб. أي الظهر والعصر والمغرب والعشاء. فيخرج عما عليه. Гьанжеги, цинги гъос гьабураб буго жоялсан, гъосда тӀад хутӀараб букӀараб кӀиябго, бецӀизе как кӀиябго жоялсан вахъун ккола, бецӀун ккола кӀиябго как. Кинаб кколеб? Абугуна бищунго, цинги жо босунха. لأنه شان لا يخلو бахъун кколаро, إما أن تكون، لا يخلو أن تكون المنسيتان الصبح والعشاء. Гьанже кӀочон тараб как букӀун батизе рес бугелъулха, рогьалилги боголил как гурищ цинха. أو إحداهما, ялъуни гьеб кӀиязего цояб, مع إحدى الثلاث. Цинги хутӀарал лъабалъуго цоябха. أو يكون من الثلاث. Ялъуни гьеб кӀиго хутӀараб как букӀин бегьилаха, рогьалилги боголилги гуреб, цоги хутӀараб как, лъабго как гьечӀищха, къаде бакъани бакӀачӀо. Гьезаса цо кӀиго букӀин бегьила гурищ цинха. وعلى كل صلى كلا منهما بتيمم. Кин батананиги гьаб сураталъ гьеб хват гьабунаха. Гурищха цинги. Мисалалъе, рогьалилги боголилги букӀун батани, тӀоцебесеб ас бачӀищха, рогьалил цайихьа бачӀищха, ункъо как. Цинги, бакӀачӀун чӀанаха, чӀечӀха, бакӀачӀ бан чӀана, цинги, дагь, ну, дагь гьабун. Щущ баз, проблема гьечӀоха, гурищха. Оха. Асисанха цин щибаб как таяммумги гьабунги балагь, гурищ, бокьаниха. Бокьани, гьанже гӀемер таяммум гьабизе бокьичӀони, какалдаги гӀемер рас ккесхъ нуха. Таяммум дагь гьабизе ккесхъ муха. Цинги, ва гьаб къагӀида буха, цинги, масала, тех рогьалилги букӀанил, боголилги букӀанил, гурищ цинха. Гьанже тӀоцебесеб какалда, тӀоцебесеб нуха бачӀищха, рогьалилги бана, къаде бана, бакӀачӀ бана, бачӀищха цинги. БакӀачӀ бана, всё, гьанже рогьалил асанха, сачӀищха, боголил тӀад хутӀанаха. Гьанже кӀиабил ас къаде бакъана, бакӀачӀ бана, кӀиабил боголил тӀад сачӀищха. ТогӀана. Цинги гьеб кӀиябго какалъул по-любому асухъ рахъун кколечӀоха. ХутӀарал лъабго как. Ав хутӀарал лъабго как. Ас цинги кӀиябго нуха, кӀиябго суратал кӀиго нуха бачӀищха кӀиябго какалги. Цинги мисалалъе, теханчи букӀматила гъоб къадиги бакъаниги. Цинги гъоб цо таяммумалъун бачӀищ ас гьалил бакъани. Къади как ине, гурищ, бакъани инар шай таяммум цо гуро бучӀилъ. Гьанже кӀиабилеб нухалъ балеб мехалъ, нахъеги бан гуро ас бакъани какги такрар гьабун. Уже бакъани инарищ кӀи мехалъ. Оха, гьеб мехалъ захӀмалъулаха масъала. КӀияб релълъа как бугони, ас бу ас мухталифайн абулеб. Гьедин бигьав тӀолареб. Ну. والثاني هو المستحسن عند الأصحاب. АсхӀаб гьеб кӀиабилелъун, кӀиабилего йикӀуна, وقوله ولاء مثال لا شرط. Валаан абур рагӀи, ну, тӀатӀалан абур жо, нилъеца лъун мураттаба магӀна бугонаха, вала, магӀна босани, хадуб цунил абур жо батӀаго мисал буго, шартӀ гьечӀо хеб. Хадуб, гьоркьоб мувалат шартӀ гьечӀелъул, мувалат буха, саз хадуб цун бай. Гьеб тӀаго мувалат шартӀ шехани букӀин ккелеб. Мураттабани магӀна гьабуниги бела, но буди магӀна бачӀунелъул хаб рагӀиялъул, валаалъул. Гьеб цада хадуб цей мисал буго гьеб, ла шартӀун. Ну, мафгьуму мухалафа. Босизе бегьула, вала гьечӀони гӀоларел абураб бачӀизе бегьула. أو نسي متفقتين لا يعلم عينهما من صلوات يومين ккелеха, тӀокӀаб букӀунарелъулха. КӀиго релълъара как цо къоялъ жаниб букӀуна гьечӀелъулха. КӀиго къоялъ, цинги тӀатӀал букӀиго къо букӀа бокьухъа ваха, гьанже кӀиго къоялъул, кӀиго къади как хутӀун бугел. Пример, лъалеб дуда къади букӀин лъани суал гьечӀелъулха. Гьанже кӀиго как хутӀун бугел, лъалеб релълъара кӀиго как. Щияс кколес? صلى الخمس مرتين بتيممين. Гьанже щуяго бац ккола ходин. Щай дуро, гьаб рогьалил букӀматани, гьалъ борчӀана, боголил букӀматани, гъолъ борчӀана, борчӀулалъул кӀиго боголил букӀматани, кӀиго нуха бац ккола дуца щуяб как. Ункъо-ункъо бан тӀубаларо ханчи хаци. وفي الوجه السابق بعشر تيممات. Цинги дуца цей абураб, гӀоларин абураб иш цинги рагӀи, цинги анцӀго таяммум кколеб буго цинги. أصح المقابل، والأصح أن من نسي إحدى الخمس كفاه تيمم لهن. والثاني بيجب خمس تيممات، гьеле рагӀи. ولا يتيمم لفرض قبل دخول وقت فعله. Цо фарзалъе цинги гьабизе кканани, гъолъул гьабилеб гӀуж щвелалде таяммум гьабиларо, لأن التيمم طهارة ضرورة ولا ضرورة قبل الوقت. Ва гьединго зарураталъе гӀоло, мисалалъе, субавас букӀуна цинги, гъолъиги каки щвезе кканани, гӀуж щвезе ккола гъолъ цинги. ويدخل في وقت الفعل ما تجمع فيه الثانية من وقت الأولى. Вакътул фагӀли абураб мехалъ, масалалъе, гьениб бачӀунаха, жиги бакъани как къадиялде босулеб буго, гурсинха, бакъани как къадиялде босулеб буго, гъолъие таяммум къади какил гӀуждалъ, вакътул жамгӀиги гъолъиги гӀуж никӀунлъуха. Вакътул жамгӀи абураб жо, цинги къадиги бакъаниги бакӀачӀ боголъ гъого гьаб гӀужал масъала, фикъгьи масъалалъул кӀиялъе общий гӀадан рикӀкӀуна. Мисалалъе, гьабалда таяммум гьабизе бегьула, бакъани какил гӀуж щвен, ишта гъолъул вакътул къади какил гӀужги гъолъие гӀуж нучӀолъ. Гьединго хӀайзалъ масъала букӀуна, чӀужугӀаданалъул хӀайз бакъанил гӀужда яцӀалъанани гъой, къадиги бецӀалъул гъобги гъолъул кӀиялъул вакътул жамгӀалъул как бугелъул. Эбу, баслиги. Вакътул жамгӀалъи? Гур, гьеб вакътул жамгӀ, именно мусафирасул жо букӀинебха. Мусафирасул жо букӀинеб, мукъимасулги бугоха вакътул жамгӀи. Мисал, мукъимасулги бугоха жамгӀ, масала, Лъан букӀун, гьелъулъги гъо кӀезеги вакъфу жамгӀ, кӀелъги гӀушлъун икӀун, къади как гъос бахъун тунил авчӀваларо чӀваларого, бакъани гӀуж ин мехалъ гурин чӀваларо къади какалъухъ. Масала, вакъфу жамгӀи буго, ну, аслан, обычно жамгӀ букӀунаха сапаралда. Масала, гьадин суал бачӀунеха. Таяммум гьабизе кканани, как базе гӀуж щвезе кколечӀищха? Гьанже дуе бакъани какил гӀуж щвезегӀан кин чӀелеб мун дуца бакъани как цебе бахъулеб бугеб мехалъ? Масала, жамгӀ гьавулев дус бакъани как. Абу Абдулла фил хӀадари, фил матӀариги бегьуларищха, масала, цӀад балев машиналдаго баялъ гьабизе. Цинги, гьеб мехалъ гьеб какил гӀужил абураб жо бичӀчӀизе ас абулеха, какил гӀужил абураб жо гьединги бичӀчӀизе, вакътул жамгӀи щваниги гӀелилаха. Бакъани какалъеги, бакъани какда данде босизе бегьулеб батани эб, мусафаралда вугеб мехалъ бегьулаха, хӀадаралда вугеб мехалъги бегьулеб масъала бичӀчӀищха. Гьеб мехалъ элъиги эдин, бакъани какги балаха, хъалъан таяммумги гьабун, гьаб жоги гьабила. وكذا النفل الموقت, гьелъиеги гӀуж щвелалде, في الأصح. Нафлул мувакъаталъеги шартӀ буго гъоб хӀалалъизе кканани, таяммум гьабулеб мехалъ гъолъиги гӀуж щун букӀин, كالرواتب مع الفرائض وصلاة العيد لا يتيمم له قبل وقته في الأصح. والثاني يجوز ذلك توسعة في النفل، وصلاة الجنازة كالنفل. Цинги салатул жаназа كالنفل буго, гьелъиеги гӀуж щвезе ккола, а гьелъул гӀужги абулеб кин щвел, ويدخل وقتها بانقضاء цинги الغسل, гъусие цинги гъов чи, хварав чи чурун вахъараб мехалъ, вакъту салатил жаназа щолеб буго. وسيأتي أواخر الجنائز, хирал бачӀина, كراهتها قبل التكفين. Цинги жаназа как мусу балалде, цинги суннат карагьатаб бугин абун, فيكره التيمم لها قبله أيضا، كما يؤخذ من شرح المهذب. Карагьатаб жоялъе нух бачун буго аниги. Масаил хӀукму къасид бачӀун буго цинги. Масалалъе, гӀужни щвана гъосул, гъов чурилалде цее как базе бегьулечӀоха, кин как базе, лъалъ кужулес как бегьулелъ вущинха. Гьелцинги гъолъи чурун хадув гурнани гӀуж щолар какалъе, чурилалдего таяммум, чурун вахъиналде таяммум гьазе бегьулечӀоха. Гурищха? Гьанже чурун вахъараб мехалъги, бачӀунеб гъолъи вакътул карагьа, жаназаялъе. Гъосул такфин гьабизегӀан гурищ. Гьеб мехалъ, в принципе, бегьилаха как базеги карагьатаб букӀаниги, таяммумги бегьилаха, ну, карагьатаб букӀина кӀиялъего. О, ле, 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 ле. والصلاة المنذورة في وقت معين كالفرض الأصلي. والصلاة المنذورة في وقت معين. Пуланаб гӀужалъ дица назру гьабулеб, كالفرض الأصلي буго. والنفل المطلق يتيمم له. Цинги нафлу мутлакъи, يتيمم له, илъи таяммум гьабула, كل وقت أداه، أراده, бокьанщинахъе, إلا وقت الكراهة, гьаниб бачӀунеб буго. إلا وقت الكراهة, цинги вакътул карагьаталъул отдельный хӀукму буха. Цинги вакътул карагьаталъ хӀарамабцин букӀина, дуца именно вакътул карагьаталъе нафлу мутлакъ ккезабизе, цинги хӀарамаб лъугьунарилеб бугурсинха. ومن لم يجد ماء ولا ترابا, маъги турабги батичӀев чи, كالمحبوس في موضع ليس فيه واحد منهما. Цониги гьечӀеб вуго, гурищ, лъимго ракь гуро. لزمه في الجديد أن يصلي الفرض لحرمة الوقت. Цинги жунуб ватани, какги уже цӀаличӀого балинги буха. ويعيد إذا وجد أحدهما. Батан мехалъ кӀиязги игӀадаги гьабила. ГӀужулъго щванани, игӀада букӀина хаваб гӀужтун хадуб, къаза букӀина гурсинха. وفي القديم أقوال. Къадималда акъвал руго: أحدها يندب له الفعل، والثاني يحرم. Цинги хӀарамаб бугилги буго, шартӀ гьечӀого, цинги гӀибадат шартӀ гьечӀого гьаби, الإقدام على عبادة بلا شرط, хай хӀарамаб жо кколам. ويحرم ويعيد عليهما, кӀиго рагӀалдекъон игӀадатги тӀадаб бугоха. والثالث يجب ولا يعيد. Лъабабилеб цӀалиго тӀадаб бугил, бецӀизе кколарил, حكاه في أصل الروضة. Гьединаб къагӀида буго ШафигӀиясул. Гъос хъвалеб гьадинаб буго дир пикру, гьадинабги бачӀун, ижтигьадалъ бачараб бакӀ гъосул. Щибалъе далил уже бугелъул гъосул. Щиб муха, щибалъе далилгун, гьаб далилалъ гьадин жо буха фикъгьи. Цо жоялъ, цо гӀиллаялъ, масала, الإقدام على عبادة بلا شرط. Цо рахъалъ какар жо гьечӀеха, гьевул жо гуреб. Гьа, кӀел гьаниб зарурат гьечӀищ? Заруратги букӀун дуца ترك الصلاة مع دخول وقتها، مع إمكان ما لا يدرك كله، لا يترك كله бугелъул цогиги жоха. Кинабго жо букӀин ккой камилго къаялъ кӀвечӀищина жо рехунищ толебцинги. Тем более как гӀадаб жо. Гъоги букӀунги хӀалалъ, гӀакълу букӀаго чияс тӀаса кколареб жо, байралца гьабунгицин гьабизе бихьизаб жо гурищинха. Гьелда релълъунха гьединаб цояб. Гьаб къагӀидаги гьадинса къургъанани гьадинса кколеб буго, гьадинса къургъан гьадинса кколеб буго. Цоги накълилаги далилаги рачун вугас аниха. واختاره في شرح المهذب, ثالث يجب ولا يعيد абулего, حكاه في أصل الروضة-далдаги бицан бугеб. واختاره في شرح المهذب-алда мусаннифас тӀаса бищун буго гьеб рагӀи في عموم قوله, ШафигӀияс буго цоги гьадинаб рагӀи: كل صلاة وجب فعلها في الوقت مع خلل لم يجب قضاؤها في قول قال به المزني. Музани имам ШафигӀисул, цинги, цевесав чи вукӀана, хасул ученик вукӀана гъов, цо-цо бал жинди, БувайтӀиги Музаниги, гъол цинги, гъосул цо-цо масъала жиндигоцин ижтигьад букӀанилан. Музаниясги абун буго гьеб тӀаса бищун гьеб хӀукмуха. وهو المختار, абулев вас, далил балагьун, далил халаб къуватаб бугел, لأنه أدى وظيفة الوقت, эс вазифатул вакъти тӀобитӀун бугелъул, وإنما يجب القضاء بأمر جديد ولم يثبت فيه شيء. Итут жоги чӀунчӀи хӀалда. وذكر, Нававияс бицана فيه شرح المهذب وفي الفتاوى, цинги, жиндирго фатаваздаги, фатава Нававиялдаги, على الجديد рагӀалде къун, أنه إنما يعيد بالتيمم, таяммумалъун кӀиабизе кколел, في موضع يسقط به الفرض, фарз тӀаса кколеб батани. فإن كان فيما لا يسقط به كالحضر لم تجب الإعادة إذ لا فائدة فيها. Гьаб жон ас хӀизан масъала бицана рал жанибха. Гьанже гьаб кинаб жо буго къадималда буго жоха. ШафигӀисулги рагӀи буго, كل صلاة, цинги, وجب فعلها في الوقت مع خلل لم يجب قضاؤها. Абураб рагӀи буго ШафигӀиясул. Цинги Музаниясги абураб, цинги, гьедин хӀукму къотӀараб. Жибго, амма гьеб рагӀи мутлакъ гьечӀо, гьелъул гьедин киса-кибго хӀалтӀула гьеб рагӀиха. Гьебмехалъ, ражихӀаб буго, лъун бикӀун буго, всё равно мухтаралъун бикӀун буго, къадимаб, жадидаб рагӀалде къун бецӀизе ккей. لحرمة الوقت базеги ккей, хадуб бецӀизеги ккей. لأنه أدى وظيفة الوقت абулеб буго ас. وإنما يجب القضاء بأمر جديد. Къазаъ, гьанже дуца вазифатул вакъту тӀубан бугелъудалла. وإنما يجب القضاء بأمر جديد. БецӀизе ккезе кканани амрун жадид къварагӀунила. Къазаалъулго къазаъ буго, мутлакъу къазаъ буго, усулулезул рагӀи буго абха. Амрун, إنما والقضاء بأمر جديد ила букӀуна, садлъи бицина лъугьун судаб жуха. ولم يثبت فيه شيء. Гьедин бараб как кӀиабизе бецӀизе кколел абураб жоги гьечӀо. Ва شيء лъугьана. Гьедин буго, ну, гӀезан къватаб рагӀи буго, ну, къадималдаса бачӀараб, маржухӀаб рагӀалъ бачӀараб буго кинаб жуха. РажихӀабалъун рикӀкӀуна, гьаб буго всё равно жадидалъ базеги ккей, игӀадатги. Гьедин чанго гьаб масъала, كل صلاة وجب فعلها في الوقت مع خلل لم يجب قضاؤها абураб рагӀи гӀемераб бакӀалда бачӀуна гьабха, гьаб рагӀи мукъабилалъ хӀалцӀалха, саниясул рагӀи бачӀуна хъеб. Мисал, гьединго доб فاقد الماء في الحضر, гьесиеги бачӀунеб белаш хъеб жо. Цинги. Гьанже, إنما يجب القضاء بأمر جديد, амру жо буго гьадинаб жо. Мисалалъе, дуца мун какил гӀуж щвана, мун кьижун вуго. Какил гӀуж инегӀан мун ворчӀичӀо. Гьаб как дуда тӀалъанищ? Кин тӀалъул кьижарав чиясда как? ТӀадаб букӀанищ дуда гьаб как? Кин гьаб мун таклифасда? Ал-гъафил, гъова буго цинги, الغافل والملجأ, гъафулавги кьижарав гӀадав чиха, гӀакъула гьечӀев, лъаялда гьечӀищиги. Мулжа, тасо кьерехарав чиги затӀа таклиф букӀуналел авха. يمتنع تكليف الغافل والملجأ. Кьижарав чиясда таклиф кин букӀунеб? Цинги, ялъуни мун жолда вугунани, комалда вугунани, цинги, букӀунищ гъосда таклиф? Гьанже гъов кьижарав чиясда таклиф букӀунечӀ, тӀотасо кьехарани, гьанив гъоркь бугев ГӀалида тӀаде вортизе веларилан дуда тӀаде къази, шаргӀалъ къазияс бугеб жо букӀунищ гьеб? Къалищ гьедин жо букӀунищ? Вот, рехулев вуго мун. Гьагъас тӀаде вортизе веларилан дуда абунани шаргӀалъ. Абулищ гьедин жо букӀунищ? БукӀунаро. Гьанже суал битӀун буго, гьанже хӀасил калам, кьижарав чиясда как тӀалъуларо. Гьебмаха, цояц абулеб буго, тӀалъулила гъосдаги, гъосда тӀалъиялъилаха гъос бецӀизе кколеб буго. БецӀизе ккелъул хилаф, цинги бецӀизе кколел кинацго. Как тӀалъуларесги абула бецӀизе кколин абун, цинги тӀалъуларесги абула бецӀизе кколин. ТӀалъулес абулеб буго, тӀалъулеб букӀиналъилаха гъос бецӀизе кколеб гъоб. Гурин щиб бецӀила тӀадаб букӀмачӀ гъосдал. Гьелеха, нилъеца абулеб буго, нилъеца абула гьаб жо. Гъосда бецӀизе ккеялъе сабаб буго гӀуж щваналъул, гӀуж щвечӀеха какил гӀуж. ГӀуж щве буго гъосда бачӀи жоха, гӀуж щве буго доб, гӀуж, бакъ завалалъа ингуш къали как масалат. Гьел гӀуж щве, гьеб буго сабабул вужуб. Вужубул къадаи, бецӀизе ккей, ада тӀадаб букӀиялъ гурила тӀад гьабулеб, бецӀизе ккеялъе амрун жадид букӀунила гъолъи, цӀеб амру бецӀизе ккола лъед, масала, гӀалайгьиссалам аварагас жадид кьижи хутӀана бецӀана гурищ цинх. Далил жадид букӀунила гъолъи, амрун жадид букӀунила гъолъи. Ада тӀадаб букӀарабщинаб бакӀалда автоматически ада тӀадаб букӀиялдасан бачӀун жо гурила къала тӀалъи. Къала тӀалъиялъе букӀунила амрун жадид абулеб букӀас. Гьедин къагӀида буго гъозулха. Цо просто амру жадид абураб масъала гьаниб хӀалтӀан мехалъ. Гьанже гьаниб абулев вазе бала, амру, бичӀчӀан гуро амру жадид абулеб мурад щибали. Гьаниб абулев буго, лианнагьу адда вазифатал вакъти, ас вазифату вакъти тӀубана гурищила. Дуба тӀубаначӀ гурищ, дол кьижун хутӀун гурищ цинха. Ва иннама яжибул къадау би амрин жадидин. Цинги, вазифатул вакъти ас тӀубанги букӀадго, къадаалъе амрун жадидги къваригӀунеб батанани, цинги, валам ясбут фи шайъун, амма гьединаб, цинги, гьадин мукъсанго бананиги, хадуб къада бецӀ кколеб абураб жоги чӀун гьечӀеб букӀунги хӀалалъ. Ин абулев цинги гъос, гьел цинги гӀеби гӀолила абунха. Ну, кин бугони ражихӀалъун гьабун буго, Я. Нилъер масала буго бецӀизе кколел абураб. БецӀизе кколел абураб гури. Нилъер масала цин гьаб рагӀи болъ, цоги масала батизе бегьула бецӀизе кколел абураб жо хъацин. ГӀужда гьабураб, щиб жамниги гьабураб жо, цинги, Но гьаб жолда, усулалъул къагӀидалда гьадина гьаб балеб жолда къадаин абур, къада Аллагь гъоз, къада Аллагь игӀада, игӀадаги абула гурсинх, игӀадат абула, игӀадат ли фадилатин ав ли халалин фил ула, гурсинх, халал фил ула бугонаниги игӀадат абула гъоз, кӀези, оцин гьабур гӀибадат халал букӀун абула игӀадаги абулаха. Ну, игӀада бачӀунах гӀужулъ бугонани, гӀуж тун къватӀихъ мунани, къада кколах, гӀуж тун хадуб битӀ кӀияцаго къада ила абула битӀарабу. Ал-ада, ал-къада, ал-игӀада, лъабго жо бу хӀалзала фукъагьаца. Цинги, игӀада ккола гӀужулъго, масала, лъабго жо, гьаб жо тӀаса асул, гӀузру тӀаса иналъул бес буго, гӀужулъ гурищ, гӀужулъго бунани, игӀада абула, гьаниб гӀузру буго, цин гьабураб какалъе халал гӀунгутӀи бугелъул. ويعيد، لزمه في الجديد أن يصلي الفرض ويعيد، бихьул матнул хӀалзамаги, يعيد. يعيد, гӀужулъ бугони, يعيد букӀуна хадуб, гӀужулъ ккун къватӀихъ кканани, къада ккола хадуб. Ну, игӀадат кӀиябго жо бан буго гьенибха. ИгӀада абула авалияб какалъулъ, авалияб гьабураб гӀибадаталъулъ. Халалги букӀун, гӀунгутӀиги букӀун, кӀиябизе гъобги гӀибадат гьабулеб мехалъ, гъолда игӀадайин абула. ГӀуж тун къватӀихъ гьабулеб бугони, гъолда къадаиги абула, хадуб кӀиябго жо бан кколеб буго гьенибха. Ну, вообще, хӀасилу калам, нилъер масалада ражихӀаб бихьизабун буго бецӀизе ккей, гьабизе ккей, бецӀизе ккей. واحترز بالفرض عن النفل فليس له فعله قطعا. Гьебни гьабиларо, гьаб лъинги бачӀун, ракь бачӀун. ويقضي المقيم المتيمم لفقد الماء. Цинги гьединго буго цӀияб хӀукму, мукъиму ал-мутаяммиму ли факъдил маи, лъин батунгутӀелъе гӀоло таяммум гьабураб мукъимас бецӀила, ли нудури факъдигьи фил икъама, цинги эб батунгутӀи, батунгутӀи, рокъоб гуро, хӀадар ха, цинги сафар гуреб, цинги мунчӀараб бакӀалда, сафаралда мусафир гурев, росу бугеб тӀуба балда ха. Надираб жо бугелъул эдере элъ цинги, опять-таки, гъоб таяммум гьабун бараб какалъе къада тӀаса ккезабизегӀан къот щоларе, надираб жо бугелъул случай. وعلى المختار السابق لا يقضي. ШархӀу Мугьаззаб. Мухтар абураб жо хадуб, гьанжаб, وهو المختار Абун хъвалев мухӀалиял жанибха. Ну, гъоркьан тӀасан хъвалев бинаан гӀалал маржухӀин абун, бачун ихтияр маржухӀалдахъ бачун нугъуб. Мухтар мин жигьати далил. Ну, гьезан къуват рагӀи бугеб. ШархӀул Мугьаззабалда мухтарлъун Нававияс гьабуралъун бугеб жагӀалде къун ла якъди. Лал мусафиру, цинги мусафирасни бецӀуларо, ал-мутаяммиму ли факъдигьи, ли гӀумуми факъдигьи фи сафар. Гьанже гъоб нудрату факъд, гӀумумул факъд. Илда бухьана кӀиго хӀукму гурищ цинха. Как базения бегьана таяммум гьабун, бецӀизе ккеялъ, масъала буго, бецӀизе ккелищ ккеларищ? Мукъимас бецӀизе ккана, щайгурелъул гьеб надираб буго, цинги бецӀизе ккез захӀматаб жо букӀунаро. БичӀчӀан гури. А сафаралда цинги гьеб гӀемер кколеб жо буго, бецӀизе ккей машакъат букӀун, цинги захӀмат букӀун бецӀизе тӀад гьавунани. Дой хӀайзалдеги гӀадамалъул, хӀайзалъе гӀоло хутӀарал какал рихьизарун рецӀизе, кӀалал рихьизарун, гурищха цинги, кӀалал щай надираб буго, дагьаб жо буго, тагӀал жо букӀуна, доб бецӀизе ккола, ал гӀемер рукӀалъ рецӀизе, гьеб жо буго гьадинги цинги. Доб сафаралда эб батунгутӀи, гьеб дуца икъаматалда эб батунгутӀиги, эб дуда данчӀвай дагьаб жо букӀуна, элъ цинги надираб жо бугелъул эб, элъ тӀаса ккезабуларо, аб гӀемер бугелъул, алъе гӀоло тӀаса ккола. Ал-машакъату тажлибу тайсир. إلا العاصي بسفره كالآبق فيقضي في الأصح. Цинги сафаралъун гӀасилъарав чи лъутарал лагъ гӀадав, فيقضي, эс бецӀизе ккола, في الأصح. والثاني لا يقضي لوجوب تيممه كغيره. Гъосда тӀадаб таяммум бугурищила гьабизе, гьабун бугурищила гъос. ЛъугӀанила хатӀа щиб гъос гьабизе кколеб букӀараб. وعورض, эсие мугӀарадат гьабулеб буго, بأن عدم القضاء, бецӀизе ккунгутӀи рухсатун бугил. БецӀизе ккел, аслу бугила бецӀизе ккей гъобгиха. Щай, العبادة مع خلل бугелъул гъоб, каки чуризе кколеб жо чуричӀого гьаби. Цинги бецӀизе ккунгутӀиги рухса бугил, فلا تناط بسفر معصية. فلا تناط, эб рухса бухьинабуларо بسفر معصية. Цинги гӀасилъилъун бугеб, بسفر المعصية. Гуш, гӀасилъилъун бугеб сафаралда бухьинабуларо эб. Яни мусафирасе, гьанже бачӀана, الرخص لا تناط بالمعاصي. Гьанже магӀна щиб? Мусафирасе как бецӀизе ккунгутӀиялъе гӀилла щиб? МанатӀ щиб? Сафар бугоха, гурищ цинха? Гьелеха. Как бецӀизе кколарин абураб жо рухса батанани, ва рухсаялъе манатӀ гӀиллалъун сафарул магӀсият чӀоларила. Гурищ, рухсаялъе гӀиллалъун букӀине бегьуларила магӀсиятил абураб жо буго. الرخص لا تناط, манатӀ буго, жинда хӀукму бухьинаб жо, гӀиллалъун чӀолараб жоха. Гьеб гӀиллалъун цинги гъоб нилъеца бицунеб захӀмалъи буго гъолъи хӀикма, гӀилла гуро, чисто фикъияб къагӀидалда, мисалда, мусафирасе как къокъабизе бегьиялъе гӀилла буго сафар. ГӀилла гьечӀо гъолъи машакъат. Машакъат абураб жо гъоз гӀиллалъун къабуларо, щай машакъат цояс машакъат буго, цояс букӀунаро. Киназе цого букӀун кколеб жо букӀуна гъоб гӀилла. Забит букӀун ккола. Сафар буго. Гьанибги асие как тӀаса бецӀизе ккунгутӀиялъе сабаб буго щиб жо, сафар гурищха? Къогес кколеб бугелъул. БецӀизе ккунгутӀиялъе сабаб буго сафар. Эб сабаблъун гӀасилъи чӀоларил абураб буго. الرخص لا تناط بالمعاصي. Рухса щиб жо кколеб? Рухса ккола захӀматаб хӀукму бигьаялде сверизабураб хӀукму. Гьеб бигьаялде жиб сверизабураб, бецӀизе кколарил абураб жо захӀматаб букӀараб, кколарил абураб бигьалъи, гьеле бигьалъи бухьинабуларо гӀасилъиялда. Масалалъе. وفي وجه لا يصح تيممه فليتب ليصح. Цинги цо важгьу буго, вообще таяммумги бегьуларил. Эбезе ккани, гъобги бугелъул рухса. Ну, гьеб, гьалеха, таяммум щайха гъосо бегьулеб? Щайгурелъул таяммумалъе, таяммум бегьиялъе гӀилла сафар гурелъул. БецӀизе ккунгутӀиялъе гӀилла буго сафар. Таяммум бегьиялъе гӀилла буго فقد الماء гурищ, гъоб мусафир гъолъие гӀиллалъун гьечӀелъул гъоб. وما ذكر من القضاء في الإقامة وعدمه في السفر جاري على الغالب. Ну, икъамат, сафар абур рагӀи гьеб, цинги гьеб буго гӀадат, гӀемерисеб букӀун абур жо. فلو أقام في مفازة وطالت إقامته وصلاته بالتيمم. فلا قضاء. صلاته бугин жоги. То ав мукъимлъун тун гӀалхуда гурсинха. Цинги дова чӀана. Дова чӀеги, дова рещтӀана ав. وصلاته بالتام فلا قضاء. Доб мукъим икъамат бугха доба, ну, доб, опять-таки, аслеб жо буго доба, щиб жо? Икъамат гуро аслеб жо, аслеб буго лъим букӀунеб бакӀ, букӀунареб бакӀ. Гурси, فقد الماء, гӀемер букӀунеб, فقد الماء, дагь букӀунеб бакӀ. Гурсинха. Цинги икъаматлъун, ав мукъимлъун, лъим букӀунареб бакӀалда лъугьанани, икъаматал баречӀелъул щиб жоха. Ну. ودخل المسافر في طريقه قرية. Мусафир цинги лъугьана росулъе, وعدم الماء وصلى بالتيمم وجب القضاء في الأصح. Опять-таки, ав мусафир вуго, гурищасинха. Ав мукъим гьечӀоха. Ва ванах ويقضي المقيم илан, гурищасинха. Мукъим ав дов, образный рагӀаби руго, ватӀав шартӀ дов. ومن تيمم لبرد قضى في الأظهر لندرة فقد ما يسخن به الماء. Эб цинги лъин хинлъизабулеб жо батили надираб жо бугелъул эб. Надираб жоялда бухьинабулароха, жоха. والثاني لا يقضي مطلقا ويوافقه المختار السابق. والثالث يقضي الحاضر دون المسافر. Ну, гьабги цо бакӀ балагьун букӀин ал-хӀукму цо рахъалъ босанихъ. فما يسخن به الماء. Бард гурх азавлего, цо бакӀ, лъин цӀоро довала, щидал, северал сагӀид дол чук шагьазбалда, хинлъиги цӀорора гурнани къоги букӀунареб, цинги цӀа рекӀинабизе жоги цадахъ бегьаб чӀущулараги заман букӀунарищ цинги. Ох, ох. Ну, гьадин буха шаригӀаталъ хӀукму. Киса бицин жо. والثالث يقضي الحاضر دون المسافر. أو تيمم لمرض. تيمم لمرض يمنع الماء مطلقا، أي في جميع أعضاء الطهارة. Цинги кинданиги лъин хъвазеги бегьулареб унти буго уста. أو في عضو, ятун лагалда буго, ولا ساتر بذلك من جبيرة فأكثر، مثلا. أو في عضو, цо лагаялъулъ, ولا ساتر بذلك. Гьениб сатир гьечӀеб мехалъ, من جبيرة, цинги цо букӀа гьеб лага, жоха, сатир. فأكثر, ялъун цӀикӀкӀун букӀа лугбиги сатиргиха кӀиго-лъабго, مثلا. فلا يقضي, цинги гьес бецӀизе кколаро. حاضرا ولا مسافرا لعموم المرض. Цинги эб гӀамма бугелъул гьелеха. ГӀамма бугеб мехалъ, машакъат бугелъул хъалъ, цинги машакъатлъун чӀола эб. Имах машакъат тажлибу тайсир. Эс цинги бецӀизе кколаро. إلا, أي فكان مسقطا للمشقة. Ва цинги كما مسقطا للمشقة، كما أن الحيض لعمومه أسقط القضاء. إلا أن يكون بجرحه دم كثير. Цинги усул биялда دم كثير батанихун, فيقضي لعدم العفو عن الكثير فيما رجحه الرافعي كما سيأتي. Ну, эбги уже буха эб. فيقضي, бецӀизе ккела, دم كثير хӀукму хадуб бицина, гьениги ражихӀалъун всё равно бегьизавулев вукӀуна гьебха. لعدم العفو عن الكثير, гӀемералсан гӀафу гьабулеб гьечӀелъул, فيما رجحه الرافعي، كما سيأتي في شرح في شروط الصلاة. РафигӀияс бергьинараб бакӀалда гьеб гӀафу гьечӀеб, ну, дуба Нававияс ахиралда къулту тӀамулелъул. وزاد المصنف لفظة كثير, абун рагӀи тӀай цӀикӀкӀина, بجرحه دم كثير абуна, وقال في الدقائق لا بد منها. Гьеб рагӀи, гьечӀеб рагӀи бугил, щай гьес абун абураб? أي في مراد الرافعي للعفو عن القليل في محله. Гъосда аскӀоги дагьаб бияласан РафигӀиясулги гӀафу бугелъул, валла, إلا أن يكون بجرحه دم абун буго гьабаалдаха. Нававияс ай жо буго касир. Гьанже касир щай тӀаде жо бараб, щай гуронани, абулев Нававияс, гьеб гьесул мазгьабалда, гьесул раъиялда, гьесие къваригӀараб жо бугила, щай гуронани къалилалсан гӀафу абулевлъул. А суал батана, щай гьаб гьадин абушин бицун, щай гуронани Нававиясул раъи буго, касир батаниги гӀафу букӀунил абураб, буго, хадуб бачӀин буго гьеб. وما سيأتي له. Але. Хадуб цинги дов чиясе, РафигӀиясе нахъ хадуб бачӀине бугеб, في شروط الصلاة من تشبيهه, доб دم الجرح بدم الأجنبي، فلا يعفى عنه في الأصح. Доб, гьанже гьаб жиги РафигӀ, цоги суал буго, РафигӀица бачӀине бугила шурутӀу салататулъ. Мин ташбигьигьи, дос жиндир чиясда лъураб би, лъураб ругъуналъул би, эс релълъин гьабулеб бугил абунха. Бидамил ажнабийи, посторонний чиясул биялда. Фала югӀфа гӀангьу фил асахӀи абуралъун бугеб, хадуб бачӀине бугеб рагӀи, хадуб РафигӀисул цоги рагӀи буго, дамул журхӀи бидамил ажнабийи релълъунил ила гӀафу букӀунарел. Гьес бичӀчӀулев вуго цинги къалилалсаги гӀафу букӀунарел гӀадаб жоха. Гьеб абулев мухӀаллияс, махӀмулун, гьеб хӀамлу гьабураб буго, бикъаринати ташбигьи, гъос гъоб дамул ажнабияс релълъинабиялдалъун бичӀчӀулев вуго, гӀалал мутанакъили мин махӀаллигьи. О, бачӀараб, ругъун бачӀараб бакӀалда гуреб, цоги бакӀалда бахараб мехалъ, дур лага гьаниса ругъун буго, гьанихъ бахараб мехалъ, гьеб бугил цинги абураб. Ва раджахӀал мусаннифу гьунака, амма дуба мусаннифас шурутӀу салаталда бергьинаб буго, ал-гӀафву гӀанил къалили вал касир. Гьеле. Гьеб суал бачӀуна, ал-къалилги касирги, жинца гӀафуги гьаб асабалда шай даму касир, шай хатӀай жубараб. Жубанилан гъосул, РафигӀиясул мурадалда рекъон битӀин ккезе ккани, гъодин къваранила абулев гъос. Ва ин кана бил агӀдаи ав багӀдигьа сатирун, кажабиратин фааксара лам якъди фил азгьари ин вадагӀа, или лам юкъда фил азгьари ин вудигӀа, ин вадагӀа, лам якъди, гъос бецӀиларо, ин вадагӀа ас-сатир гӀала тӀугьрин, лианнагьу хӀинаизин, ва къад масахӀагьу бил маи кама такъаддама вужубугьу, цеве хажо, шабигьун бил хуффи, ва масихӀугьу ла якъди. Жабираталъулха. Ва сани якъулу масхӀугьу лил гӀузри ва гьува надирун гъайру даимин. Хуффайни кида батӀа бахъулуха. Фа ин вудигӀа ас-сатиру гӀала хӀадасин важаба назгӀугьу ин амкана би ан ла яхафа мингьу зараран кама закара фи шархӀил мугьаззаб, лиятатӀагьара фаядагӀу гӀала тӀугьрин фала якъди кама такъаддама. Цеве цо нахъе жо, рацӀцӀалъиялда лъезе ккелила, бецӀизе ккеларилан абун. Фа ин тагӀаззара назгӀугьу ли хавфи махӀзурин мимма сабакъа, дова цебе цоараб махӀзурияб жо, бутӀул буръи, ялъун шайъун фахӀиш фил гӀузр. Гьеб букӀун, кама закара фи шархӀил мугьаззаб, къада, эс бецӀизе ккола, магӀа масхӀигьи бил маи гӀалал машгьур. Цинги бахъизе кӀвечӀунеха гъоб, щай гъоб, лиинтифаи шабагьигьи, хӀина тӀугьрула лъолеб жолъидаха масхӀ гъожо букӀунеб. Гьаб, асул принципе, асул хӀасил кколев вугеб, вадгӀу тӀугьрула лъураб букӀинан, щай букӀин кколев гъоб, хуффалда релълъараб букӀин ккани, гъолда къияс гьаму бачӀа жо кколев вухъ цинги. Цинги гъолъул гъоб какичули гьечӀого, хӀатӀал чули чӀо тӀаде тӀунаралъул хуффу. Лиинтифаи шабагьигьи хӀина бил хуффи, абулеб цинги. Ва сани ла якъди лил гӀузри абулев. Гьанже гьале цогиги цо гъоб жо абулеб, тӀубанго кинабго тӀатӀал ккезабулеб масъала, вал хилафу фил къисмайни, гьеб тӀугьрула лъураб мехалъ доб жабират, цинги гипс, цинги ва бацӀцӀалъиялда лъураб мехалъ бецӀизе ккей ккунгутӀи абулеб хилаф, фима, гьеб масъалада бугеб, иза кана сатиру гӀала гъайри махӀалли таяммуми, гӀала, ай, яъни агӀзаи таяммуми, гьурмедаги квераздаги гьечӀеб мехалъ, хӀатӀазда гӀадаб жо бугеб мехалъ бугеб жо бугеб. Фа ин кана гӀала махӀаллигьи, гъоб, цинги сатир махӀаллу таяммум батани, къада къатӀгӀан линакъсил бадали вал мубдали абулев цинги. Гьеб букӀуна агӀзау таяммум чуризе кӀвечӀеб мехалъ, хадуб таяммум бажачӀеб мехалъ, жазама бигьи фи асли равдати ва накъала фи шархӀил мугьаззаби каррафигӀи гӀан жамагӀатин. ثم قال: إطلاق الجمهور يقتضي أنه لا فرق. Авги абулеб буцин нахъеги вас. КъатӀгӀанги, ай, каламалъ гьаб тӀалаб гьабунаниги къатӀгӀан бецӀизе ккола, гурищ? Гьанже абуна хадуб, уха, къада къатӀгӀан, жазама бигьи ан-Навави абулеб буго, ва гьува ал-мугӀтамад хъвалеб буго чиясха. Анваралда щиб аб. Цинги хадуб бугониги ас накълу цӀалана хас, накъла фи шархӀил мугьаззаби каррафигӀи гӀан жамагӀатин. Ну, уха, итлакъул жумгьуралъни тӀалаб гьабулеб буго, ла фаркъ абураб. Ну, бугониги гьаб фаркъ букӀин бичӀчӀулев чӀезавулев жинцо жолухъ. Ва Ибнул Вакили قال: الخلاف في القضاء, бецӀизе ккей ккун хилаф бугули, إذا لم نقل يتيمم. Нилъеца гъос таяммум гьабилин абичӀунани. فإن قلنا يتيمم وتيمم فلا, цинги, قضاء قطعا абулев гьас. Таяммумги гьабиларо, хадуб бецӀизе ккелан абураб жо букӀинила гьебил абулев чияс, Ибн Вакилица. فلا قضاء قطعا, гьасул рагӀи буго гьаб цихъ. والمذهب طرد الخلاف مطلقا, أقول равзаталъ. БачӀунила хилаф, щай гъос гӀиллат, таяммум гьабунаниги, لضعف البدل والمبدل бугелъул цинги. Ну, гьаниб цо момент бачӀуна, гъол гӀадамазда гьаб жо малъулеб мехалъ. Гьаб судайхъала Ибн Вакил гӀайчӀищха? في القضاء إذا لم نقل يتيمم. Значит, таяммум гьабизе кколинанги, ва таяммум гьабизе кколаринанги абураб рагӀи буго къагӀида. Таяммум гьабизе кколараб рагӀи вачӀуха. Гьедин абулеб рукӀин ккола, значит. Значит, нилъецаги цо, дуца таяммумги гьабе, цинги бецӀизе бечӀана мехалъ, я, цинги бецӀизе кколеб мехалъ, таяммум гьабичӀо базе бегьулищ абураб суал кьола гӀадамаца. Каки чурила хагьабги телла, цинги бецӀизе кколеб мехалъ. Щай дуца бецӀизе кколеб мехалъ, щайгур ду таяммумги лъугьинчӀо хъвел абулеб гъоса. Ва лъугьинчӀеб мехалъ, щай жинда гьабизе бегьулеб абулеб гъоса. Гьедин суал кьола гӀадамаца. Гьадинаб рагӀи букӀин ккола, значит, таяммумги гьабичӀониги гьабиларо, кӀваргун чурила цинги бецӀилан. واستغنى المصنف بتعبيره بالمشهور قضاء على مشهور цинха, المشعر بضعف الخلاف عن تعبير المحرر كالشرح بأصح الطريقين، والثانية حاكية للقولين, ай, цинги, доб шархӀал мухӀарралда жоги, гьаниб тӀарикъ букӀун буго, авлихъ, мазгьаб тӀамизе кколеб жо букӀун буго гьаб. والثانية حاكية للقولين السابقين فيما وضع على طهر. Доб тӀагьуралда лъугьунеб мехалъ бецӀизе ккола кколар абураб гьединаб кӀиго рагӀи бугила, гьанибги абураб хилаф бугицун, ну, абала бицӀулев ас мусаннифасиги. واستغنى بتعبيره بالمشهور. В принципе, мусаннифасул къагӀидалда рекъонги гьаниб тӀарикъу мазгьаб тӀамизе кколеб букӀараб жо кколеб буго цинги. Щайгурелъул цинги, къадагиха цо рагӀи, والثانية في خلاف ما وضع على гибил авла. وفي أصل الروضة حكاية ثلاثة أقوال في مسألتين. Ва гьениб буго лъабго рагӀи. Ай, лъабго рагӀи букӀунаха кида, ккола кколаро, тафсил гурсин, лъабал тафсил букӀунаха. Ункъабилеб букӀин буго тафсил цоги батӀесахъ. الأظهر أنه إن وضع على طهر فلا إعادة وإلا وجبت. Халайха. ТӀугьуралда лъун батани, цинги доб адау таяммумалда лъураб жо гурсин, адау таяммумал буго тӀугьуралда лъун батани, انتهى. وعلى المختار السابق له, догу Нававиясул цебе цо араб, мажмугӀалда бицараб, لا تجب, гьанже, гьаниб кканаха тӀугьуралда лъун батаниги, батичӀониги бецӀизе кколин абураб жо бачӀана гурсин гьанибха, цинги бецӀизе кколарин абурабги буха, лъалеб рагӀи гурсинха, лъабабилеб рагӀиги буха, тӀугьуралда лъун батани кколаро, лъун батичӀони ккола, тафсил буха лъабабилеб рагӀи.